Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Oix zuqc bieqc hei mbuo dauh gaengh, mingh zuqc mienh nyei gaengh se jaax. Mienh camv yangh kuh yangh nyei jauv, hepc nyei jauv gengh aqc duqv yangh. Lorz buatc nyei mienh za'gengh zoqc, yie mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Heuc Yesu, Ziouv aac, Ziouv aac, maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh Diex nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haaix. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Hiuv nyei fai maiv dungx nduov daaih, da'faanh zoux maiv luonx horngh sic, maaih miuc-fangx hienx auv hienx nqox, maaih sin mienh dongh saeng hienx mienh, lungh mienh caux hopv diuh guinh mienh, mauc ga'naaiv dorh baaix miuc-fangx, gorngv doqc mienh zoux zaqc nyei mienh, maiv nyungc mienh maaih duqv yiem tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh Diex nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haaix. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Yesu Giduc, maaih ziepc diuc Ziouv nyei leiz. Tin-Hungh gorngv, Yie se Ziouv, oix zuqc tongx nimc mbuo nyei die caux mbuo nyei maa. Maiv dungx daic mienh fai hienx auv hienx nqox fai zoux zaqc. Maiv dungx zoux jaax zorngv zengx caux mueiz jiex mienh nyei jaa-dingh. Heuc meih muangx ninh waac, heuc yie ei ninh waac. Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac meih caux yie zuqc ei. Dingc gong hnoi benx norm cing-nzengc hitv kuonx hnoi. Ih hnoi mbuo daaih hitv kuonx yiem Yesu Giduc. Tin-Hungh mbuox mbuo laanh zuqc hnamv laanh, laanh zuqc ceix laanh yaac korv-lienh laanh, laanh fu-sux laanh yaac zoux hnyouv zingh, laanh zuqc taaih laanh guangc laanh nyei zuiz. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv hnangv, zuqc zoux hnyouv ndaauv, zuqc zoux hnyouv longx, maiv dungx mueiz jiex zoux mauv ceng-hlo. Oix zuqc ziex leiz maiv qiex jiez siec. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz. Hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv diuc mengh yiem gorngv caux zoux nyei. Maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yiem. Duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh muangx dorngx, gengh maiv lamh longc yaac maiv ziqc zingh. Ei Ziouv ceix jaax yaac ceix muangx dorngx, bun Singx Lingh dorh ei Ziouv Yesu. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz. Hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv diuc mengh yiem gorngv caux zoux nyei. Maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yiem. Kungx Ziouv nyei waac haih liepc buonc jaax. Gox zuqc hnamv auv, auv zuqc taaih nqox. Zoux sic bun cing-jaa nyei jaax-zinh. Ziepc zuoqv bun Ziouv, ziepc zuoqv bun doic. Ziouv Zaangc Diex, laengz zingh gorngv meih Ziouv, meih zoux yie mbuo Njoux Ziouv, meih zoux yie mbuo ziangh maengc gorn, meih zoux yie mbuo ndau kaux dorngx. Meih en meih hnamv za'gengh hlo haic bun taux yie mbuo. Ziouv aac, meih nduqc dauh bun mbaengc yie mbuo, meih nduqc dauh bun qaqv yie mbuo, meih nduqc dauh bun qiex yie mbuo tauv yiem naaiv baamh gen. Meih dorh yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz. Ih hnoi meih aengx dingc ziangx, dingc gong hnoi, Ziouv Zaangc Diex, njien-youh baengh orn nyei hnoi, cing-nzengc nyei hnoi. Ih hnoi bun yie mbuo sienx meih nyei mienh nzuonx daaih buoqc zaangc meih Ziouv. Ziouv Zaangc Diex, bun yie mbuo baaux nzung ceng meih, yaac bun yie mbuo oix mbenc jienv zipv meih Ziouv nyei kuv fienx dorh daaih. Ziouv Zaangc Diex, yungz yie mbuo lingh wuonh, dorh yie mbuo haih yiem horpc meih Ziouv. Ziouv Zaangc Diex, Ziouv aac, yie ganh se zuiz-mienh, yie se mv puix meih Ziouv. Hnoi-hnoi muonz-muonz yie ei yie ganh nyei aapv eix zoux. Maaih ziangh hoc yie leih meih Ziouv go, maaih ziangh hoc yie mv muangx meih Ziouv. Mv baac yie tov meih Singx Lingh njaaux yie, dorh yie yiem horpc meih Ziouv nza'hmien. Ziouv Zaangc Diex, caux jienv jiu-baang doic yietc zungv, Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv hnoi-hnoi yie mbuo kungx ei yie mbuo ganh aapv eix zoux hnangv. zungv puix aqc meih Ziouv, mv baac meih corc se hnamv yie mbuo, goux yie mbuo taux daauh taux mueiz. Laengz zingh meih Ziouv oc Ziouv aac. Ih zanc yie mbuo yaac aengx gapv zunv daaih yietc zungv aengx jouh meih Ziouv nyei qaqv, weic taux jien fouv, weic taux ziex dauh Ziouv Zaangc Diex zoux jien nyei mienh, zoux nduov baeqc fingx nyei mienh Ziouv Zaangc Diex, bun meih nyei Singx Lingh Ziouv Zaangc Diex bun jien fouv mienh, bun ninh mbuo haih maaih cong-mengh, bun ninh mbuo maaih qaqv, yaac bun ninh mbuo mbenc nyei zoux nyei ziex nyungc bun haih ei meih Ziouv, haih dorh meih baeqc fingx Ziouv Zaangc Diex, haih nduov yiem horpc meih Ziouv oc Ziouv Zaangc Diex. Tengx yie mbuo hingh jiex dongh mv benx nyei mv deix Ziouv Zaangc Diex, dongh zuiz deix bun yie mbuo haih leih nqoi oc Ziouv Zaangc Diex. Ziouv aac, yie mbuo yaac aengx jangx taux dongh mv gaengh sienx meih nyei mienh za'gengh camv haic yiem naaiv lungh ndiev, gengh leih meih Ziouv go. Ziouv aac, yie mbuo sienx nyei mienh yie mbuo yaac haih korv-lienh ninh mbuo, mv baac meih gauh korv-lienh jiex ninh mbuo, weic zuqc Ziouv Zaangc Diex ninh mbuo lingh wuonh, ninh mbuo ganh zungv hiuv duqv gorngv ninh mbuo lingh wuonh hnangv haaix nor Ziouv Zaangc Diex. Mv baac tov meih Singx Lingh bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih guangc zuiz, bun ninh mbuo lorz meih Ziouv oc Ziouv aac. Laengz zingh meih Ziouv, Ziouv Zaangc Diex, yaac bun yie mbuo sienx nyei mienh, bun yie mbuo haih souv nitv fatv meih Ziouv, bun yie mbuo hnoi-hnoi lorz meih nyei Ging-Sou waac yungz yie mbuo lingh wuonh, bun yie mbuo haih ei meih Ziouv, yaac bun yie mbuo haih hnamv meih Ziouv, yaac bun yie mbuo haih gan meih Ziouv oc Ziouv Zaangc Diex. Yie mbuo jouh meih Ziouv Singx Lingh hnangv. Se gorngv ei yie mbuo ganh baamh mienh nor, yie mbuo gengh hnoi-hnoi yie mbuo kungx zoux zuiz hnangv, yie mbuo gengh mv puix aqc meih Ziouv lorqc Ziouv Zaangc Diex. Mv baac meih gengh hnamv gorx yie mbuo, meih dorh duqv longx gorx yie mbuo Ziouv Zaangc Diex. Ziouv aac, yie mbuo yaac aengx hiuv duqv gorngv yiem naaiv lungh ndiev gengh maaih baengc camv gorx, maaih zuiz camv gorx, maaih ziex nyungc. Jangx taux yie mbuo ganh jiu-baang doic yiem naaiv Cross Point naaiv, maaih deix maaih baengc, maaih nziaamv nyei baengc, maaih deix maaih ziex nyungc nyei baengc, nzauh nyei baengc, maaih deix maaih ndortv naanc nyei baengc. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo gengh mv haih gorngv mv zienx, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv meih caux yie mbuo dongh yiem, meih goux jienv yie mbuo nyei. Mv gunv maaih ziangh hoc yie mbuo haiz meih leih yie mbuo go fai yie mbuo leih meih go fai, mv baac meih zanc-zanc hnamv yie mbuo, meih zanc-zanc dorh yie mbuo, meih zanc-zanc goux jienv yie mbuo. Laengz zingh meih Ziouv oc Ziouv Zaangc Diex, meih hiuv duqv mouz dauh mienh dongh qiemx zuqc meih nyei, ninh mbuo nyei hnyouv mun hnyouv nzauh Ziouv Zaangc Diex. Ninh mbuo maiv lamh kaux hnangv maaih deix gorngv nor, ninh mbuo gengh kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv. Mv baac Ziouv aac, meih za'gengh hnamv gorx dauh dauh, bun mouz dauh mienh hiuv duqv gorngv meih za'gengh hnamv haic, yaac bun ninh mbuo koi ninh mbuo nyei m'zing, koi ninh mbuo m'normh, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv meih za'gengh longx haic. Meih mv guangc ninh mbuo dauh dauh Ziouv Zaangc Diex, laengz zingh. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo yaac oix juix meih Ziouv nyei bou bun meih Ziouv, bun meih nyei Singx Lingh zoux fin-saeng dorh meih Ziouv nyei bou zunh meih Ziouv nyei kuv fienx, bun naaiv lungh ndiev mouz dauh mienh haiz meih Ziouv kuv fienx, bun ninh mbuo goiv hnyouv, bun ninh mbuo gan longx meih Ziouv, bun ninh mbuo haih yiem yaac haih yangh horpc meih Ziouv nyei jauv oc. Ziouv aac, laengz zingh dengv jienv meih Ziouv Yesu mbuox. Aamen. Jiex daaih oc, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux mv norm hoc-dauh gorngv heuc maiv dungx nor. Sorng mbuo buatc taux Ging-Sou heuc mbuo maiv dungx nor, maiv dungx nor oix zuqc nyei naaic, eix leiz naaic hnangv nor. Haaix zanc Ging-Sou gorngv heuc mbuo maiv dungx nor mbuo oix zuqc. Jiex daaih mbuo duqv juangc jienv hoqc taux gorngv maiv dungx gamh nziex. Maaih leiz gorngv oix zuqc bungx hnyouv Ziouv, oix zuqc kaux Ziouv. Haaix zanc mbuo haiz taux nor, maaih mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nor mbuo kaux lungh kaux ndau oc, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo kaux Ziouv. So mbuo mv dungx gamh nziex, oix zuqc bungx hnyouv Ziouv, kaux Ziouv goux jienv mbuo. Mbuo gorngv taux gorngv maiv dungx namx hnyouv, oix zuqc jorm hnyouv yiem Ziouv, jorm hnyouv yiem Ziouv nyei waac. Naaic hnangv nor nyei, maiv dungx mingh pien oc. Mbuo gorngv taux gorngv oix zuqc yangh zaqc hungx jienv wuov ndaangc mingh mangc dingc Yesu yangh. Mbuo gorngv taux gorngv maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh, maaih leiz gorngv mbuo oix zuqc jangx jienv Ziouv, oix zuqc zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo gorngv taux gorngv maiv dungx longc nzuih gorngv hnamv hnangv, oix zuqc zoux sic bun cing hnamv. Maaih leiz gorngv mbuo gorngv nyei oix zuqc doix-diuc dongh mbuo sienx nyei, mbuo gorngv nyei oc, mbuo ziangh nyei oix zuqc doix-diuc. Hnangv nor, maaih leiz gorngv hnangv nor. Liuz mv daan hnangv, mbuo gorngv taux oc, da'luoqc nyungc mbuo gorngv taux gorngv maiv dungx tuix bouc. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo mv haih tuix nzuonx. Mbuo mv zeiz gorngv jaa sienx lauh, jaa mbiex, jaa cou, jaa leih go Ziouv, mv zeiz oc. Mbuo jaa sienx mbuo zuqc mangc dingc Yesu, mangc dingc Yesu tiux mingh wuov ndaangc. Ih hnoi oc, mbuo borqv jienv hoqc taux gorngv oc, maiv dungx mueic jieqv. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo maiv dungx mueic jieqv nor. Ging-Sou ninh gorngv mbuo baaux mv deix nzung yietc zungv gorngv taux gorngv maiv dungx mueic jieqv. Maiv dungx mueic jieqv nor, oix zuqc buangv hnyouv yiem Ziouv. Mv mueic jieqv nyei mienh naaic ninh mbuo maaih buangv hnyouv yiem Ziouv. Singx Nzung Sou 37 zaang da'1 yiemc, Cong-Mengh Sou 23 zaang 17 yiemc taux 18 yiemc, Cong-Mengh Sou 24 zaang da'1 yiemc taux da'2 yiemc, Cong-Mengh Sou 14 zaang 30 yiemc, Yopv da'5 zaang da'2 yiemc, Lomaa Sou 12 zaang da'5 yiemc. Ging-Sou camv nyei oc. Hoc-dauh gorngv maiv dungx mueic jieqv. Maaih leiz gorngv oix zuqc buangv hnyouv yiem Ziouv. Yie doqc Ging-Sou mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou oc. Singx Nzung Sou 37 zaang da'1 yiemc gorngv, maiv dungx weic zoux orqv nyei mienh guaax hnyouv, yaac maiv dungx mueic jieqv zoux dorngc nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo hnangv miev nor siepv-siepv nyei nyaux mingh, yaac hnangv miev maeng nor nqaai nzengc. Cong-Mengh Waac 23 zaang 17 yiemc taux 18 yiemc gorngv, maiv dungx maaih hnyouv mueic jieqv zuiz-mienh. Oix zuqc hnoi-hnoi taaih Ziouv. Hnangv naaic meih nqa'haav hingv nyei jauv ndongc haaix zungv maaih lamh hnamv, yaac maaih maiv zuqc jamv guangc. Cong-Mengh Sou 24 zaang da'yietv mingh taux da'nyeic ninh gorngv, maiv dungx mueic jieqv orqv mienh, yaac maiv dungx maaih hnyouv oix caux ninh mbuo yiem, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv daav doqc nyei za'eix, ninh mbuo nyei nzuih gorngv orqv nyei waac. Cong-Mengh Sou 24 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc ninh gorngv, maiv dungx weic orqv mienh guaax hnyouv, yaac maiv dungx mueic jieqv mienh waaic mienh, weic zuqc orqv mienh maiv maaih hoz nqaang, mienh waaic mienh nyei dang yaac oix zuqc biomv daic. Cong-Mengh Sou 14 zaang 30 yiemc ninh gorngv, hnyouv baengh orn sin kuh yiem, mv baac mueic jieqv hanc bun mbungv latv. Cong-Mengh Sou 14 zaang 30 yiemc ninh gorngv, Yopv da'hmz zaang da'nyeic yiemc ninh gorngv, qiex jiez nyei jauv haih daix daic hngongx nyei mienh. Mueic jieqv nyei sic yaac daix daic hnamv maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh. Weic naaiv yiem Lomaa Sou 12 zaang da'hmz yiemc ninh njaaux taux mbuo gorngv, mienh njien-youh oix zuqc caux jienv mienh njien-youh. Mienh nyiemv oix zuqc caux jienv mienh nyiemv. Yiem Saeng-Ngaengc Waac ninh njaaux taux mbuo zorc mueic jieqv orqc. Zorc mueic jieqv naaic mbuo buatc mienh duqv longx, mbuo mv zeiz korv-fiqv, mbuo mv zeiz mueic jieqv, mbuo caux jienv mienh a'hneiv. Buangh zuqc mienh kouv naanc, mbuo mv zeiz a'hneiv, mv baac daaux nzuonx orqc, mbuo nyiemv, mbuo caux jienv ninh mbuo nyiemv, caux jienv ninh mbuo nzauh, cau fiem taux ninh mbuo. Naaiv mbuo mangc taux naaic hnangv nor, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc deix Ging-Sou. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv meih bun yie mbuo maaih qangx yaac maaih qiex yaac maaih qaqv taux naaiv daaih. Mv daan gorngv bun yie mbuo longc yie mbuo nzuih baaux nzung ceng meih, mv baac ih zanc yie mbuo oix longc yie mbuo m'normh muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem meih, bun yie mbuo a'hneiv caux meih ceix bun yie mbuo nyei fuqv, meih nyei en bun taux yie mbuo naaic yie mbuo gengh hnamv zaaic. Dongh yie mbuo buatc mienh duqv longx nyei, Zaangc Diex, bun yie mbuo caux jienv ninh mbuo a'hneiv. Buatc ninh mbuo buangh zuqc youh nzauh nyei jauv, Zaangc Diex, bun yie mbuo cau fiem taux ninh mbuo, bun yie mbuo caux jienv ninh mbuo diev, bun yie mbuo korv-lienh ninh mbuo, Zaangc Diex. Ziouv aah, bun yie mbuo mv dungx weic orqv nyei mienh guaax hnyouv, yaac mv dungx weic mueic jieqv orqv nyei mienh zoux nyei sic maaih nyei ga'naaiv fai duqv nyei. Bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv, buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo buangv hnyouv yiem Ziouv. Kungx yiem Ziouv hnangv yie mbuo nyei hnyouv haih buangv. Mv zeiz nor, yie mbuo jaa dorh ga'naaiv daaih dapv, dorh baamh gen nyei daaih dapv, jaa dapv hnyouv jaa kungx, hnyouv jaa hlo, Zaangc Diex. Mv baac se gorngv yie mbuo hoqc duqv buangv hnyouv buangv eix yiem meih, Zaangc Diex, yie mbuo maaih Ziouv, yie mbuo maaih nyungc-nyungc. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng longc Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo ih hnoi, Zaangc Diex. Dongh yie mbuo mingh pien wuov deix longc Ziouv nyei waac goiv yie mbuo nzuonx daaih. Yie mbuo zoux dorngc wuov deix longc Ziouv nyei waac mborqv njaaux yie mbuo, hemx yie mbuo, zorc yie mbuo, dorh yie mbuo, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh dorh dongh yie mbuo haiz nyei, yiem yie mbuo m'normh haiz nyei ih ndorm, haih njiec taux yie mbuo nyei hnyouv daaih, bun yie mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih zanx jienv yie mbuo nyei hnyouv, zaangh jienv yie mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc ziu yiez fei fangv Ziouv nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Dongh yie mbuo nyie nyei ziangh hoc, yie mbuo maaih qiex ziangh hoc, bun yie mbuo jangx jienv Ziouv, Zaangc Diex, bun yie mbuo ziangh yie mbuo nyei maengc yiem Ziouv nyei nza'hmien oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv longc Ziouv nyei bou doqc Ziouv nyei waac ih hnoi, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc weic Ziouv nyei waac nuqv taux ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo buatc Ziouv gauh nqaengc, bun ninh mbuo buatc Ziouv gauh mengh, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Ziouv liuz, ninh mbuo jaa hnamv Ziouv yaac jaa haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Mueic jieqv nor, gorngv taux mueic jieqv. Mueic jieqv naaic mv zeiz gorngv, hnangv yie gorngv lorqc, mv hnangv ganh nyungc zuiz. Mueic jieqv naaic mv hnangv ganh nyungc zuiz, dongh ngaengc nyei zuiz oc. Yiem hnyouv nyei zuiz, mueic jieqv naaic yiem hnyouv nyei zuiz, dongh mienh mangc mv buatc nyei. Zuov taux mienh mangc buatc mbuo zoux cuotv nor, zaih mi'aqv. Mienh camv nyei yaac mv oix gorngv taux mueic jieqv nyei jauv. Mv zeiz mbuo muangx oc, mbuo muangx doz haaix zanc baac mbuo bungx haaix ndau mangc, mbuo mv haiz taux mienh gorngv taux mueic jieqv nyei jauv ndongc haaix camv. Weic zuqc gorngv taux mueic jieqv nor, nuqv taux mbuo m'laanh laanh mienh. Maaih deix zoqc deix camv deix, mbuo mouz laanh mienh mueic jieqv nyei. Pou-tong nyei mienh orqc, mueic jieqv nyei mienh orqc, fai mbuo gorngv pou-tong nyei mienh naaic maaih mueic jieqv nyei. Weic zuqc hnyouv pou-tong mienh naaic mbuo korv-fiqv, korv-fiqv mienh maaih nyei orqc, fai duqv nyei. Hnyouv hlo taux dongh buatc mienh maaih nyei mbuo mv maaih nyei. Mbuo maaih nyei mv baac mbuo mv buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei. Mouz laanh mienh orqc, corc mbuo mv goux jienv mbuo nyei hnyouv naaic, zaih dangh nziouv zanc aqv, zoqc zoqc camv deix mbuo korv-fiqv, mbuo mueic jieqv. Yiem Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 17 yiemc orqc, yietc diuh lingc, dongh 10 diuh lingc, dongh yietc nqa'haav laai jiex diuh lingc, Tin-Hungh gorngv, maiv dungx mauv mienh nyei biauv. Janx nyei waac gorngv mueic jieqv nor, maiv dungx mauv fai mueic jieqv mienh nyei biauv. Maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, mienh nyei nouh gauv nouh beiz, mienh nyei ngongh fai lorh fai maaih nyei haaix nyungc ga'naaiv. Yietc diuh lingc ninh gorngv taux gorngv nuqv taux hnyouv nyei heuc mbuo mv dungx mueic jieqv. Jiez gorn yiem fatv nyei orqc, mv dungx mueic jieqv mienh nyei biauv, mv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, mv dungx mueic jieqv mienh nyei nouh, ninh mbuo nyei nouh beiz, mv dungx mueic jieqv ninh mbuo nyei ngongh, ninh mbuo lorh, ninh mbuo ga'naaiv fai haaix nyungc ga'naaiv heuc mbuo mv dungx mueic jieqv. Meiv Guoqv nyei waac nor, mbuo buatc taux zorqv mbuo doqc janx waac nor, Meiv Guoqv waac naaic mueic jieqv caux mauv naaic nor, covet naaic dongh wuov joux waac. Meih doqc yiemc Ging-Sou janx, Meiv Guoqv waac naaic dongh wuov yiemc, mv baac mbuo mienh nyei waac naaic, maaih nzunc gorngv heuc mauv, maaih nzunc gorngv mueic jieqv nor. Se gorngv mbuo gorngv taux mauv caux mueic jieqv nor, mbuo mienh nyei waac naaic mv nangc fih hnangv. Mv baac janx nyei eix leiz naaic fih hnangv nyei, dongh deix joux waac naaic yiem naaiv Ging-Sou naaiv fih hnangv nyei. Mbuo mouz laanh mienh, mouz fingx mienh orqc, mouz nyungc mienh, maaih deix maaih zoqc, maaih deix maaih camv. Yie gorngv mbuo maaih mauv, mbuo maaih mueic jieqv, mbuo maaih korv-fiqv, mbuo maaih hnyouv hlo. Mbuo haiz jiex haaix dauh gorngv, Ov, yie gaux aqv orqc. Liemh sienx Yesu mienh caux jienv orqc, maaih nyungc mueic jieqv jauv. Mbuo buatc taux orqc, Tin-Hungh nyei waac naaic lengc jeiv nyei orqc, yiem cong-mengh waac camv gorx donv taux dorh jienv yie doqc ziex yiemc ziex yiemc nyei waac, donv taux mbuo, kuinx taux mbuo, nunz taux mbuo nyei hnyouv gorngv heuc mbuo hoic nyei jauv, mueic jieqv hoic nyei jauv naaic gengh hiev gorx, weic zuqc mueic jieqv nyei jauv naaic hoic zuqc mbuo zuqc daic. Sienx Yesu nyei mienh orqc, oix zuqc buangv hnyouv yiem Ziouv, cingx daaih haih simv nqoi mueic jieqv korv-fiqv hanc hnyouv hlo nyei jauv. Cuotv liuz mbuo buangv hnyouv yiem Tin-Hungh, hnangv Baulo ninh gorngv, Yie hoqc buangv hnyouv yiem Ziouv. Mv gunv maaih camv maaih zoqc, maaih nyanc mv maaih nyanc orqc, maaih lui-houx zuqv, ninh gorngv maaih nyanc maaih lui-houx zuqv, oix zuqc buangv hnyouv yiem Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv hoqc duqv buangv hnyouv yiem Tin-Hungh nor, mbuo laaic duqv gorngv ga'naaiv daaih dapv mbuo nor, dorh ga'naaiv daaih dapv hnyouv nor, jaa dapv hnyouv, jaa kungx hnyouv, jaa hlo, jaa mueic jieqv, jaa mauv, jaa korv-fiqv, jaa mv buangv hnyouv yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Weic naaiv orqc, mbuo zuqc mangc longx deix Ging-Sou mengh nyei orqc. Da'yietv orqc, mueic jieqv nyei eix leiz caux mueic jieqv nyei gorn yiem haaix dauh daaih. Mueic jieqv wuov joux waac nyei eix leiz naaic, hnangv yie gorngv nor, gorngv maaih hnyouv hanc. Maaih hnyouv hanc oix duqv dongh mv zeiz mbuo nyei. Maiv maaih mienh hnangv yie gorngv nor, oix nyiemc gorngv mbuo haiz qiex dauh nyei daux gaux, mbuo haiz qiex dauh gorngv, Ziouv aah, tov meih guangc nyei zuiz, yie gengh mueic jieqv haic nor. Yie muangx jienv camv nyei mienh daux gaux orqc, yie mv haiz jiex mienh nyiemc taux naaic. Weic zuqc nyungc naaic mienh mangc mv buatc orqc nyei zuiz, mienh mangc mv buatc nyei zuiz ninh mbuo mv nangc nyiemc. Dieh nyungc zuiz mbuo buatc da'yietv mingh taux da'juov wuov diuh lingc naaic, ninh mbuo zoux nyei zuiz naaic mv dungx zaangc ganh dauh zienh, meih zaangc zienh mienh naaic buatc mi'aqv. Mv dungx hienx mienh auv, meih zoux mienh buatc mi'aqv. Mbuo buatc taux mv tongx nimc diex maac, meih zoux mienh buatc mi'aqv. Mv baac mueic jieqv naaic yiem hnyouv mienh mangc mv buatc. Meih haih zueiz jienv naaiv, meih haih benx mienh butv-zoih mienh, zueiz jienv naaiv haih mueic jieqv ganh nyungc nyei. Mv zeiz mueic jieqv ga'naaiv, mueic jieqv ziex nyungc nyei. Mueic jieqv naaic mv daan gorngv taux ga'naaiv hnangv orqc. Mbuo mueic jieqv naaic mv daan gorngv ga'naaiv hnangv. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv taux mienh buatc meih mueic jieqv nor, zaih bun meih yienc mi'aqv. Mueic jieqv naaic mv daan gorngv mueic jieqv ga'naaiv orqc, mueic jieqv mienh nyei mengh dauh, mueic jieqv zinh zoih orqc nyaanh nyei jauv, mueic jieqv cong-mengh nyei jauv, mueic jieqv, yie gorngv ziex nyungc nyei. Mueic jieqv nyungc-nyungc dongh mienh maaih nyei. Zien nor, mbuo buatc taux mouz laanh mienh corc mbuo kauv ganh nor, yiem mbuo nyei maengc naaic, corc mbuo naaic gaax mbuo ganh nor, yie mueic jieqv nyei fai? Mv maaih dauh gorngv yie mv mueic jieqv orqc. Weic zuiz nyei fiem-fingx bieqc mbuo mouz laanh mienh daaih, maaih deix maaih zoqc maaih camv. Weic naaiv mbuo zuqc goux jienv mbuo nyei hnyouv bun mbuo mv mueic jieqv. Weic zuqc hnyouv hnangv yie gorngv lorqc, mueic jieqv naaic mangc mv buatc orqc, yiem hnyouv nyei sic Tin-Hungh hiuv duqv, meih ganh yaac hiuv nyei. Weic zuqc yiem hnyouv meih hnamv orqc. Daaih yie bun mbuo mangc Ging-Sou buangv nzengc dongh mueic jieqv hoic zuqc maengc nyei jauv. Cong-mengh waac naaic mengh gorngv taux gorngv mueic jieqv heuc mbuo mv dungx mueic jieqv. Lengc jeiv nyei mueic jieqv naaic orqv nyei, waaic nyei sic orqc. Heuc mbuo mv dungx mueic jieqv, mueic jieqv orqv nyei caux waaic nyei jauv. Cong-Mengh Sou 23 zaang 17 mingh taux 18 ninh gorngv, maiv dungx maaih hnyouv mueic jieqv zuiz-mienh. Maaih mienh mv daan gorngv mueic jieqv longx nyei hnangv, mueic jieqv mienh zoux waaic nyei jauv. Cong-Mengh Sou 24 zaang da'yietv gorngv, maiv dungx mueic jieqv orqv mienh, yaac maiv dungx maaih hnyouv oix caux ninh mbuo yiem. Maiv dungx maaih hnyouv oix caux ninh mbuo zoux sic, mv dungx mueic jieqv ninh mbuo zoux orqv nyei sic. Cong-Mengh Sou 14 zaang 30 gorngv, hnyouv baengh orn bun sin kuh yiem, mv baac mueic jieqv hanc, mueic jieqv hanc, dongh wuov joux waac, mueic jieqv hanc bun mbungv latv. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo maaih mbungv latv nyei baengc, haaix dauh maaih mbungv latv nyei baengc oc. Mv baac mbungv latv nyei baengc maaih leiz gorngv mv haih zorc mv longx, zanc-zanc mun jienv yiem nyei. Ninh gorngv mueic jieqv naaic hnangv nor, mv maaih hnoi hnyouv gaux, zanc-zanc oix jienv gauh camv deix, oix gauh camv deix, liuz zanc-zanc hoic zuqc meih. Mbungv latv nyei baengc nor meih maaih zuqc nor daaih zaih daaih nziouv zanc zuqc daic oc. Weic naaiv Yopv ninh gorngv qiex jiez nyei jauv haih daix daic hngongx nyei mienh. Qiex jiez siepv mienh aqv, zoux sic dauh bun ninh ganh zuqc daic. Mv baac mueic jieqv nyei sic yaac daix daic hnamv maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh. Mueic jieqv nyei mienh yaac haih daix nyei orqc. Naaiv mv zeiz gorngv qiex jiez hnangv, mueic jieqv haih daix zuqc ganh. Mueic jieqv ga'naaiv orqc, maaih leiz gorngv orqc, ga'naaiv gauh jienv Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor hnangv lorqc. Mbuo hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc ga'naaiv gorngv naaic dorngc Tin-Hungh orqc. Mbuo mueic jieqv ga'naaiv orqc, mueic jieqv mienh fai naaic, maaih leiz gorngv m'deix ga'naaiv naaic gauh jienv Tin-Hungh. Haaix nyungc nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh naaic benx mbuo nyei zienh. Haaix gorngv da'ziepc wuov diuh lingc naaic, nzutv zunv gorngv yietc zungv nzengc wuov deix nduoh diuh lingc. Wuov deix nduoh diuh lingc naaic yietc zungv njaaux taux mbuo zoux nyei sic mienh mangc duqv buatc nyei. Mv baac da'ziepc wuov diuh lingc naaic njaaux taux mbuo daaih yiem hnyouv mienh mangc mv buatc. Weic naaiv Baulo ninh gorngv wuov deix nduoh diuh naaic yie ei jienv zoux nyei. Mv baac mv deix da'ziepc wuov diuh lingc nuqv taux yie, bun yie hiuv duqv gorngv yie zoux zuiz-mienh. Mbuo buatc taux hnangv yie gorngv nor, mueic jieqv naaic, hnangv yie gorngv mueic jieqv mienh maaih nyei, korv-fiqv mienh nyei, hanc mienh nyei, hnyouv hlo mv buangv hnyouv ganh maaih nyei. Mv yiemc Ging-Sou naaiv ninh nzutv zunv gorngv Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 17 yiemc, yie oix caeqv muonc daaih jouh joux njaaux taux mbuo ih hnoi orqc. Mv dungx mauv mienh nyei biauv, fai gorngv maiv dungx mueic jieqv mienh nyei biauv, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei nouh gauv nouh beiz, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei ngongh fai lorh, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei haaix nyungc ga'naaiv. Se gorngv yie caeqv naaiv daaih mangc nor, naaiv bun mbuo mangc taux da'yietv ninh gorngv taux gorngv yiem Cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'17 yiemc naaic, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv orqc. Fai gorngv naaic mbuo buatc taux nor mueic jieqv biauv naaic mbuo hiuv duqv nyei orqc, mienh maaih ga'naaiv mbuo mueic jieqv. Mv baac mbuo mangc taux auv ni orqc, mbuo mueic jieqv mienh nyei auv naaic hnangv nor orqc. Ih jaax naaiv maaih jaa-sic camv gormx mv fungc aqv. Mbuo longc jaa-sic daaih mbuo caux haaix dauh haih jiu tong nzengc. Mueic jieqv mienh nyei auv biux mengh yiem hanc nyei sic. Tin-Hungh donv hniev taux hanc nyei zuiz orqc. Hanc mienh nyei auv nyei mienh fai hanc mienh nyei nqox nyei mienh, hnyouv leih ganh nyei auv orqc, hnyouv leih ganh nyei auv, leih ganh nyei nqox, oix fai gorngv orqc hnamv taux dongh mv zeiz mbuo nyei. Mv nyungc hanc naaiv orqc, mv zeiz gorngv oix zuqc zoux cuotv daaih, buoz mv zuqc muoqv taux, mv baac hnyouv hnamv taux. Mueic jieqv naaic hnangv nor nyei, mueic jieqv mienh naaic ninh mv zuqc zoux cuotv, mv baac ninh mbuo hnyouv hnamv taux. Mv gunv buoz zaux mv muoqv zuqc orqc, m'dauh auv m'dauh nqox, mv baac yiem hnyouv ninh mbuo hanc taux, hnyouv korv-fiqv taux, hnyouv feix duqv dongh, feix duqv duqv naaiv duqv wuov, mv buangv hnyouv dongh Tin-Hungh bun ganh maaih nyei. Yesu ganh gorngv yiem Matv^tai Sou da'5 zaang 28 yiemc, Yesu porv mengh naaiv, ninh gorngv, Mv baac ih zanc yie mbuox meih mbuo, haaix dauh buatc dauh m'sieqv dorn yaac haiz hanc, se dorngx yiem hnyouv hienx liuz aqv. Yiem loz-ngaengc waac ninh gorngv heuc mbuo zuqc goux longx mbuo nyei hnyouv orqc, weic zuqc haaix nyungc baac yiem hnyouv cuotv daaih. Weic naaiv yiem Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 17 yiemc ninh gorngv heuc mbuo gorngv heuc mv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, fai gorngv heuc mv dungx hanc mienh nyei auv. Naaiv mbuo buatc taux fai mienh nyei nqox, naaiv mv daaih gorngv auv fai nqox orqc. Mv baac Yesu gorngv haaix dauh buatc hanc. Ih jaax mbuo maaih jaa-sic mbienc gorngv hungh hec hanc gorngv mv fungc aqv. Mbuo longc jaa-sic, mbuo longc Facebook, mbuo longc ziex nyungc dongh jiu tong jaa-sic nor, mbuo koi daaih mangc, mv maaih haaix dauh an dongh a'mangc jiex kuaaiv fangx yiem ninh mbuo nyei jaa-sic. Ninh mbuo ginv nzueic jiex dauh, mv gunv mbuo jieqv nyei mbuo yaac zorc baeqc daaih. Mv gunv gorngv mbuo junc nyei mbuo zoux jaic daaih orqc, mv gunv mbuo gox nyei mbuo zoux lunx daaih. Mbuo an jienv bun mienh, weic zuqc haaix nyungc? Mbuo maaih bun mienh maaih hnyouv hanc mbuo. Weic zuqc mienh buatc taux naaic mienh haih hanc orqc, zeiz nyei saah? Maaih camv ninh mbuo mangc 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 nor, ninh mbuo gorngv naaic haih hanc nyei. Mbuo mv faix fim, mv goux jienv mbuo nyei hnyouv weic zuqc haaix nyungc? Yiem Meiv Guoqv deic-bung ih jaax hnoi ninh mbuo maaih ziex nyungc jaav gorx, ninh mbuo gorngv, meih mv mingh haaix dauh nziaauc yaac mv benx Tin-Hungh. Meih haih zoux nduov mienh gorngv meih mingh dieh norm deic-bung nziaauc, se gorngv meih bun mbuo 30 ndorn nyaanh. 30 ndorn nyaanh liuz, meih haih zoux fake vacation oc. Soux wuov zuqc hnoi meih bun meih nyei fangx ninh mbuo daaih, ninh mbuo dorh meih fangx mingh an ga'norm dorngx zorc nzueic, zorc jaic, zorc baeqc nzunc daaih. An jienv gorngv meih mingh dieh norm deic-bung nziaauc bun mienh hanc meih. Mbuo bieqc internet mbuo mangc oc, yie gorngv liuz nor mbuo maiv zaah deix, maaih deix mbuo nzuonx mingh mangc gorngv fake vacation nor mbuo mangc hiuv aqv. Ninh nor Meiv Guoqv deic-bung naaiv ih zanc naaiv mbuo zoux gauh jaav gormx fungc aqv. Mv zeiz gorngv zorc mbuo fangx hnangv, mbuo mv mingh taux norm deic-bung mv baac mbuo haih nduov mienh gorngv mbuo taux wuov bun mienh korv-fiqv meih mbuo, bun mienh hanc taux meih mbuo. Naaiv hnangv nor oc. Weic naaiv gengh jienv gorngv mbuo mbuo mv fungc aqv. Gorngv taux mbuo mbuo oc, yiem naaiv Cuotv I^yipv Sou ninh gorngv taux mbuo mbuo hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv, hnamv mienh zoux da'nyeic oc. Mbuo mv haih dongh dangh hnamv mienh yaac dongh dangh hanc mienh. Mbuo mv haih hnangv nor oc. Sienx Yesu mienh mbuo mv haih dongh dangh hnamv yaac dongh dangh hanc. Mbuo mv haih hnangv nor. Weic naaiv mbuo buatc taux mbuo mv haih dongh dangh hnangv nor zoux. Mbuo mv haih dongh dangh hnamv mbuo laangz nyei mienh, mv haih dongh dangh hnamv mienh liuz dongh dangh hanc mienh. Mbuo mv haih hnangv nor. Weic zuqc zorqv mbuo mangc Da'yietv Bide Sou 1 zaang 22 yiemc, Maako Sou 12 zaang 33 yiemc bun mbuo mengh baeqc nyei. Mueic jieqv zoux bun mienh oc, mbuo buatc haaix nyungc oc? Mv laengz zingh. Mueic jieqv nyei mienh aeqv, zoux bun mbuo mv laengz zingh dongh Tin-Hungh ceix nyei fuqv bun mbuo. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo zoux nyei sic doix-dekc taux Tin-Hungh. Mueic jieqv naaic bun mbuo buatc taux mueic jieqv jiez gorn oc, mbuo mueic jieqv jiez gorn bun mbuo hanc. Liuz ziouc zaih dangh nziouv zanc mbuo zuqc zoux ei jienv dongh mbuo mueic jieqv nyei. Mbuo hanc nyei naaic mv gaux aqv, mbuo zuqc zoux cuotv dongh mbuo hanc nyei. Hnangv Yaagorpc Sou 1 zaang 14 taux 15 gorngv, mv baac mienh zuqc nduov se laaix ganh nyei hnyouv hanc, ziouc yuoqc ganh baamz zuiz. Hnyouv hanc haaix nyungc se beiv maaih jienv sin yungz cuotv daaih benx zuiz mi'aqv. Zuiz hlo dingc ziouc bun wuov dauh mienh zuqc daic mi'aqv. Mbuo buatc lorqc, yietc kang yietc kang yaac mueic jieqv bun meih zuqc hanc. Hanc zaih dangh nziouv zanc meih zoux cuotv zuiz daaih, zoux cuotv zuiz daaih meih zuqc daic oc. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv Yaagorpc Sou gorngv nor, hnangv mienh maaih sin nor, maaih jienv sin taux guaax hlo daaih taux ziangh hoc ninh yungz cuotv oc. Mbuo buatc taux hnangv nor. Yiem Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 17 yiemc ninh gorngv, mv daan gorngv heuc maiv dungx oc, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv hnangv. Ninh gorngv oc, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei nouh gauv nouh beiz. Mbuo gorngv, Yie mv maaih nouh gauv nouh beiz, yie mv haih mueic jieqv nouh gauv nouh beiz. Mbuo buatc taux zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev naaic, zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev naaic mienh maaih nouh nor bun cing gorngv ninh mbuo benx nyei mienh. Ninh mbuo maaih nouh bun cing gorngv ninh mbuo benx nyei mienh weic baamh mienh nyei juoqc setv naaic mbuo oix dorh ganh mingh beiv mienh. Mbuo dorh ganh mingh beiv mienh. Ih jaax mbuo dorh mbuo ganh mingh beiv mienh, buatc mienh maaih gauh camv mbuo, zoux bun mbuo mv buangv hnyouv, zoux bun mbuo mueic jieqv. Mv buangv hnyouv, maaih mauv, mv buangv hnyouv, mv buangv hnyouv Tin-Hungh ceix nyei fuqv bun mbuo. Mbuo mv zeiz gorngv ih zanc mbuo mv mueic jieqv mienh nyei nouh gauv nouh beiz oc. Mv baac nouh gauv nouh beiz bun cing gorngv ninh mbuo benx. O, m'deix mienh butv zoih ga'niaa. M'deix mienh yiem naaic butv zoih ga'niaa, mbuo haiz taux naaic, mv gunv ninh mbuo maengc hnangv nor baac, mbuo mienh haiz hnangv nor, mbuo dorh mbuo ganh mingh beiv, mv buangv hnyouv dongh mbuo yiem nyei. Mv daan hnangv mbuo mueic jieqv, mv gunv gorngv ninh mbuo hnangv nor duqv daaih fai oc, mbuo yaac mueic jieqv taux naaic. Mbuo buatc taux ninh gorngv heuc mbuo maiv dungx mueic jieqv mienh nyei nouh gauv nouh beiz. Ninh borqv jienv ga'ndiev mingh oc, yiem mbuo nyei deic-bung mueic jieqv nyei fangx naaic, hungh hec gorngv bun mbuo mangc taux oc. Mienh oc, mbuo buatc taux maaih dauh mienh nor, ninh buangv hnyouv buangv eix ninh maaih nyei cie, hnangv nyei loz-cie nor, 21 hnyangx, 22 hnyangx aqv, buangv hnyouv buangv eix nyei norm loz-cie. 1999 yie maaiz daaih niouv taux ih zanc oc. Yie buangv hnyouv buangv eix norm cie nyei. Loz nyei cie, mv baac mv zuqc yangh zaux, mv zuqc yangh jauv, mingh haaix dauh niouv jienv cie mingh njien-youh nyei. Mv baac zuov taux oc, meih bieqc mienh nyei siang-cie. Bieqc siang-cie mingh oc, jiez gorn mbuo buatc taux mbuo nyei loz, mbuo nyei cie gengh loz gorx, haaix nyungc waaic nzengc. Haiz niouv yaac donx, ndamc yaac haaix ndamc mv faaux jiex benx aqv. Haiz dongz gorx bieqc daaih domh jauv siepv naaic niouv haaix nyanc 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 deix. Mv daan hnangv oc, mbuo jiez gorn mbuo feix duqv. Jiez gorn mbuo hnamv taux ga'lienh mbuo ganh, zoux haaix nyungc nyei cie ndongc naaiv loz. Liuz wuov zanc mbuo jiez gorn oc, mbuo oix longc siang-cie. Liuz jiez gorn mbuo mueic jieqv, mbuo buatc mienh duqv siang-cie dingh jienv ndiev jienv mbuo nyei dorngx. Yiem mbuo nyei deic-bung naaic fangx naaic hnangv nor, mueic jieqv nyei jauv naaic hnangv nor. Daaux nzuonx mbuo gorngv, Ov, yie hneiv gorngv meih duqv siang-cie. Biauv yaac fih hnangv nyei oc. Mv gunv gorngv maaih dauh mienh ninh mbuo maaih biauv faix nyei biauv, mv baac ninh a'hneiv gorx buangv hnyouv buangv eix ninh maaih nyei biauv, weic zuqc Tin-Hungh ceix bun ninh nyei, ninh hiuv duqv naaic jiez gorn ninh buangv hnyouv buangv eix ninh maaih nyei, weic zuqc hnyouv maaih biauv mv zuqc mbiungc liemh. Biauv faix nyei mv zuqc fioux kouv. Biauv faix nyei mv zuqc qiemx zuqc haaix nyungc. Mv baac zuov ninh mingh taux ninh doic nyei biauv nziaauc, buatc ninh doic nyei biauv hlo, buatc ninh doic nyei biauv maaih jaa-dingh jaa-dorngx longx, ziex nyungc yaauc, ga'ndiev ndau zoux daaih youc youc nyei. Ninh nyei biauv mv maaih ga'naaiv hnangv nor, mv maaih ndiangx dimc jienv yaauc, njongc yaac mv maaih ga'naaiv tiuv daaih siang yaauc, zouv hnaangx nyei dorngx yaac daaih loz nyei ga'naaiv, mv hnangv mienh an jienv yietc kuaaiv domh janx nyei ga'naaiv oc, ninh mbuo nyei yietc kuaaiv dimc jienv ga'naaiv youc youc nyei, mv zeiz hnangv nor. Wuov zanc ninh hnangv nor zoux oc, nzuonx biauv daaih. Nzuonx biauv daaih oc, mbuo buatc taux ninh nyei hnyouv hnangv nor, ninh hnamv taux gorngv, Yaac, m'deix mienh buatc nduov yaauc. Ninh hnyouv jiez gorn oc, korv-fiqv, jiez gorn mueic jieqv, jiez gorn hanc, jiez gorn mv buangv hnyouv dongh ninh maaih nyei. Naaiv mbuo buatc taux, naaiv naaic mv daan hnangv oc, yie gorngv ziex nyungc nyei, auv yaac fih hnangv, nqox yaac fih hnangv oc. Mbuo ganh maaih jienv mbuo nyei auv oc, dorng jaa daaih lauh aqv. Mbuo ganh maaih jienv mbuo nqox dorng jaa daaih lauh aqv. Mv baac mbuo mingh wuov ndau nziaauc fai mingh ndau buangh mienh oc, mbuo mv buatc jiex mienh zoux haaix nyungc. Mv baac mbuo nyei ganh nyei auv haaix jangx mv gorngv waac longx bun mbuo, mbuo ganh nqox haaix jangx mv gorngv waac longx, mv baac ziex hnyangx caux mbuo dorng jaa daaih goux jienv mbuo ndongc naaiv lauh aqv. Mv baac mingh taux ganh norm dorngx buangh nzunc mienh nduqc nzunc hnangv, haiz ninh mbuo gorngv waac longx nyei, O, m'dauh auv naaic longx. Maanc taux yiem biauv zungv waaic gorngv, mv baac mbuo zungv mv hiuv oc, mv baac buangh nduqc nzunc gorngv longx nyei. Ninh nqox buatc zorng duqv ndongc naaic yaauc, maanc taux yiem biauv zungv daaih mv zorng yaauc, suqv-suqv nyei fai oc, mv baac taux naaiv daaih yietc nzunc zorng duqv yaauc. Mbuo buatc nduqc nzunc hnangv, mbuo ziouc gorngv, O, naaic mienh longx gormx fungc aqv. Liuz mbuo mv buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei. Naaiv mv daan gorngv auv nqox oc, nyungc-nyungc ga'naaiv yaac fih hnangv nyei. Mbuo jiez gorn naaic hnangv nor mueic jieqv yiem mbuo nyei maengc. Yiem Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 17 yiemc gorngv, Maiv dungx mueic jieqv mienh nyei ngongh fai lorh fai haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo buatc jiez gorn biauv, jiez gorn auv, mbuo buatc jiez gorn ninh mbuo nouh beiz. Mbuo buatc taux ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv ninh mbuo benx nyei jauv. Liuz nqa'haav ninh daaih gorngv, Maiv dungx mueic jieqv mienh nyei ngongh fai lorh fai ninh mbuo maaih nyei haaix nyungc ga'naaiv. Yiem loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev naaic saeng-kuv naaic biux mengh taux zinh nyaanh oc. Ninh mbuo mv hnangv mbuo daaih siou zeiv. Liuz ninh mbuo mv hnangv mbuo maaih nyaanh biauv daaih siou. Mv baac ninh mbuo naaic maaih saeng-kuv oc. Se gorngv meih maaih saeng-kuv haih tengx meih laih ndau, haih tengx meih zoux gong, haih tengx meih tor ga'naaiv, haih dorh saeng-kuv mingh maaic daaih tiuv duqv ga'naaiv, tiuv duqv ziex nyungc nyei, haih maaih saeng-kuv haih duqv orv nyanc. Mv buangv hnyouv ganh maaih nyei saeng-kuv, ganh duqv nyei zinh nyaanh yaac mv buangv hnyouv oc. Zinh ndaangc yie faix nyei ziangh hoc, yie wuov lomc zaangc nyei ziangh hoc oc, yie jangx zuqc haiz kuh jatv nyei. Ih zanc yie hnamv taux, yie jangx zuqc yie mbuo deic-bung naaic, yie mbuo juangc jienv mbong zuangx mbiauh. Norm mbong mv maengx bung mbong yie mbuo zuangx, mv maengx bung mbong mienh zuangx. Mv baac yie haiz mienh gorngv ninh mbuo nyei mbiauh ninh mbuo yaauc orv, ninh mbuo mbiauh ninh mbuo zih jauh orv. Ninh mbuo mueic jieqv nyei, mangc naaiv daaih yietc mouh setv fih hnangv nyei. Juangc nzong ndau, juangc norm mbong, juangc nyungc nyim zuangx, juangc norm lungh qiex duqv mba'hnoi ziux, haaix nyungc duqv fih hnangv nzengc, mbiungc liemh duqv fih hnangv nzengc. Nduqc nyungc mv fih hnangv naaic, ninh mbuo hnyouv mueic jieqv hnangv. Buatc nyei mienh nyei haaix jangx gauh jauh deix, buatc mienh haaix jangx gauh jangv deix, buatc mienh haaix jangx duqv gauh longx deix, ninh mbuo hnyouv naaic hnangv nor hnamv. Naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo dopc naaic, yie jangx zuqc ninh gorngv, m'deix mienh dopc naaic ninh wuov jauh, dopc ninh wuov longx orv. Mv daaih juangc wuov norm mbong zuangx aac. Mv daaih juangc wuov deix ndau wetv daaih oc, juangc wuov deix lungh qiex, juangc wuov deix nyim zuangx daaih. Mv baac yie haiz ninh gorngv m'deix mienh mbiauh ninh wuov longx, m'deix mienh dopc ninh wuov longx. Laangz zong doic ninh mbuo mueic jieqv laanh oc, naaic mv siang. Hnangv gorngv yiem loz-ngaengc waac daaih maaih, yiem siang-ngaengc waac daaih maaih, gitv-gitv lungh ndiev fingx-fingx mienh daaih hnangv nor. Yiem zuiz bieqc baamh gen daaih oc, mv nyungc hnyouv mbuo maaih dongh mv nyungc hnyouv mueic jieqv nyei hnyouv. Mv nyungc mienh naaiv zaih dangh nziouv zanc oc, guaix Tin-Hungh, nqemh Tin-Hungh. Mueic jieqv nyei mienh naaic ninh mbuo guaix Tin-Hungh, nqemh Tin-Hungh oc. Nqemh Tin-Hungh mv baengh fim bun yie gauh zoqc mienh, bun yie ga'naaiv ndongc mienh nyei jauh. Ninh mbuo hnangv nor guaix oc. Weic zuqc ninh mbuo mv buangv hnyouv, ninh mbuo mueic jieqv, ninh mbuo korv-fiqv daaih liuz nor, zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Ninh gorngv Tin-Hungh naaic kuei haic yie, zoux haaix nyungc yie duqv naaiv, zoux haaix nyungc Tin-Hungh mv baengh fim. Mv baac zorqv mbuo doqc Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 1 zaang 5 yiemc taux 6 yiemc nor, Tin-Hungh se baengh fim nyei Ziouv. Yie mv zuqc bun haaix nyungc zeiv camv oc. Mbuo hnoi-hnoi duqv buatc cing taux mueic jieqv nyei nyungc zeiv yiem mbuo ganh nyei laangz zaangc, yiem mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo nyei mungv, mbuo nyei nquenc, mbuo nyei saengv, mbuo nyei deic-bung, mbuo nyei lungh ndiev, hnoi-hnoi maaih nyungc zeiv buangv nzengc gorngv mienh mueic jieqv nyei jauv. Weic naaiv mbuo zuqc tov Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo mv dungx mueic jieqv. Mbuo buatc taux mv dungx mueic jieqv, mueic jieqv mienh, mueic jieqv mienh maaih ga'naaiv, mueic jieqv mienh nyei nyungc-nyungc. Naaiv naaic jienv gorngv mbuo mangc taux mouz laanh mienh oix zuqc naaic gaax ganh, yie mueic jieqv mienh nyei fai? Maaih deix gorngv yie mv mueic jieqv nor, hnangv nor meih mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv nyei fai? Meih ganh hiuv nyei. Tin-Hungh yaac hiuv nyei oc. Weic zuqc hnangv nor mueic jieqv naaic yie mangc mv buatc cuotv liuz meih zoux sic daaih. Cuotv liuz meih ei jienv meih nyei hanc zoux cuotv daaih, yie mv hiuv duqv gorngv meih mueic jieqv fai mv mueic jieqv. Mbuo zueiz jienv naaiv oc, hnangv yie gorngv nor, o, buatc meih maaih lui yaauc ga'naaiv, a'hneiv gorngv meih duqv deix lui zuqv jienv puix meih, fai gorngv yie korv-fiqv gorngv yie fai duqv deix lui hnangv nor. Mueic jieqv nyei jaax-zinh caux nyungc zeiv naaic gengh hniev gorx oc. Da'nyeic nyungc, Yesu donv zuangx mienh hnangv naaiv gorngv oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc fai mueic jieqv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih, zien maengc maiv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv. Mv dungx mueic jieqv ga'naaiv oc. Zien maengc mv zeiz naaic meih daic maiv haih dorh duqv mingh nor aqv, ninh mbuo gorngv aac. Meih buatc mienh aav lamh nzuonx seix nyei mienh maah oc. Yie jangx zuqc nyei maa ninh, ninh mv longx daaih, ninh gorngv mbuox yie, zinh ndaangc ninh mbuo gox baan mienh oc maaih suang-buix. Ih zanc maaih suang-buix daaih gox ninh nzauh jienv ninh haih daic nor, ninh mv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Ninh gorngv, yie bun kuaaiv suang-buix meih. Ninh gorngv, yie naaic gaax ninh, yie longc zoux haaix nyungc oc? Daaih buix jienv yaac mv haih nyiex gu'nguaaz, yaac mv haih nyiex nyei gu'nguaaz hiev. Mbuo daaih buix yaac mv haih, aav dangh weic zuqc mbuo mv haih zuqv deix lui-houx. Mv baac liouh jienv mangc nor duqv nyei. Mv baac zinh ndaangc ninh mbuo lunx nyei coc naaic, suang-buix jienv gorx jaaix gorx, maaih kuaaiv suang-buix nor, yiem wuov laangz mienh daaih laaic duqv gorngv duqv longx haic aqv. Maaih mengh aqv, wuov nyungc aqv. Jaaix gorx bun ninh mbuo oc. Mv baac taux mbuo aav lamh daic, m'kuaaiv suang-buix mv maaih jaax-zinh yaac aav. Yie gorngv nyei eix leiz, Yesu gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor oc. Oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo, mauv fai mueic jieqv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih, maaih haaix nyungc ga'naaiv baac, zien maengc mv zeiz yiem meih maaih nyei. Zien maengc naaic yiem meih zipv nyei oc, meih zipv Yesu Giduc zoux meih Ziouv. Weic naaiv Yesu donv taux heuc mbuo mv dungx mauv, mv dungx mueic jieqv. Weic haaix nyungc Yesu hnangv nor donv oc? Weic zuqc zoux hnyouv hlo, zoux hnyouv mueic jieqv, zoux mauv naaic hoic ziex nyungc. Mauv caux mueic jieqv yiem Ging-Sou daaih dongh joux waac, yie gorngv mingh gorngv daaih dongh joux waac, korv-fiqv, hnyouv hlo, zoux zuiz gengh hniev haic. E^fe^so Sou 5 zaang 3 yiemc gorngv, meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh, ziouc yiem meih mbuo mbu'ndongx maiv dungx mauv ga'naaiv, maiv dungx mueic jieqv ga'naaiv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh gorngv taux gorngv heuc nor, yiem Ko^lo^si Sou 3 zaang 5 yiemc gorngv, mauv ga'naaiv fai mueic jieqv ga'naaiv se dorngx baaix miuc-fangx, hnangv zaangc zienh nor, weic zuqc deix ga'naaiv gauh jienv mbuo oc. Haaix dauh mbuo mv hiuv duqv haaix, yie gorngv nor, butv baengc mienh mbuo hiuv duqv oc, aav lamh nzuonx seix mienh mbuo hiuv duqv oc, haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix bun ninh mbuo naaic. Weic naaiv mienh aav lamh nzuonx seix naaic, yie a'hneiv duqv caux ninh mbuo gorngv waac, a'hneiv duqv buatc ninh mbuo, weic zuqc yie buatc ninh mbuo nyei jienv, ninh mbuo jaaix naaic yienc nzengc, mv hnangv ziangh jienv nyei mienh. Cong-Mengh Sou 14 zaang 30 gorngv, hnyouv baengh orn bun sin kuh yiem, mv baac mueic jieqv hanc bun mbungv latv. A'jang doqc mv baac yie gorngv mengh dorh, mueic jieqv hanc bun mbungv latv nor, ninh gorngv oc, mbungv latv zuqc mun, zuqc diev kouv, zuqc dongh mv haih zorc duqv longx nyei, dongh mv haih zorc longx nyei baengc, zaih dangh nziouv zanc zuqc daic, zuqc diev kouv. Mbungv mun nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbungv-daux mun nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei ndongc haaix kouv. Mueic jieqv naaic hnangv nor hoic mbuo ndongc naaiv kouv oc. Mbuo buatc maaih ziex dauh weic mueic jieqv hoic ninh mbuo maengc ndongc haaix kouv. Singx Nzung Sou 37 zaang 1 gorngv, maiv dungx weic orqv nyei mienh guaax hnyouv, yaac maiv dungx mueic jieqv zoux dorngc nyei mienh. Kuinx mbuo jiu-baang mienh mv dungx mueic jieqv zoux dorngc nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo hnangv miev nor siepv-siepv nyei nyaux mingh, yaac hnangv miev nor, miev maeng nor nqaai nzengc. Mv dungx mueic jieqv dongh siepv-siepv jiex nyei, siepv-siepv haih duqv nyei, siepv-siepv haih jiex nyei ga'naaiv. Hnangv miev nqaai oc, mbuo buatc taux maeng nyei daaih hnangv njang hnoi nqaai mi'aqv. Yopv gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor fih hnangv nyei oc. Yiem Yopv Sou 14 zaang naaic, mienh yiem m'sieqv dorn cuotv seix nyei hnoi-nyieqc zoqc nyei, kungx maaih kuonx naanc buangv nzengc. Ninh cuotv daaih hnangv biangh nor, yaac ziec mi'aqv. Ninh hnangv dongh linh nor jiex maiv yiem aqv. Yopv ninh gorngv mbuo nyei maengc naaiv gengh nangv gorx. Yaakopv yiem Siang-Ngaengc Waac ninh gorngv mbuo nyei maengc hnangv mouc nor. Weic naaiv mbuo mv dungx mauv oc. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo mv buangv hnyouv, mbuo maaih 1000, mbuo duqv 10000, mbuo yaac mv buangv hnyouv. Sorng mbuo buangv hnyouv mbuo maaih 100 nor, mbuo duqv 1000 mbuo yaac buangv hnyouv. Sorng mbuo maaih 100 mbuo mv fongc horc Tin-Hungh, mbuo maaih 1000 mbuo gauh fatv mv fongc horc Tin-Hungh. Yiem mbuo maengc hnangv nor. Naaiv mbuo mangc taux mbuo ganh nyei maengc, yie mv zuqc gorngv taux, zorqv mbuo yietv hnamv taux mbuo ganh maengc, mbuo hiuv duqv naaic zien nyei, naaic zeiz nyei. Weic haaix nyungc oc? Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv oc, naaiv ninh gorngv, laaix mueic jieqv nyei zuiz naaic gengh hniev gorx. Mbuo buatc taux laaix mueic jieqv, mbuo buatc taux mienv oix zuqc zunc cuotv tin-dorngh. Mbuo jangx duqv saah? I^saa^yaa Sou 14 zaang oc, mienv yiem hnyouv mbueic jieqv, yiem hnyouv hanc Tin-Hungh nyei weic. Ninh gorngv, Yie oix, yie oix, yie oix. Ninh hnyouv hnamv hnangv, mv gaengh zoux cuotv. Tin-Hungh hiuv duqv ninh hnyouv nyei, zunc ninh cuotv tin-dorngh. Mbuo buatc taux I^saa^yaa Sou 14 zaang, laaix mueic jieqv oc, zoux bun Ndaawitv Hungh caangv mienh nyei auv, daix mienh nyei nqox. Corc mbuo mangc Saa^mu^en Sou 12 zaang mbuo buatc nyei oc, Mbatc^qi^mbaa, Saa^lo^morn nyei maa. Laaix mueic jieqv oc. Mv daan hnangv, laaix mueic jieqv oc, bun E^li^saa nyei bou, Nqaa^haa^si, butv gomh huv baengc. Yiem wuov mbuo mangc, corc mbuo mangc Da'nyeic Hungh Douh Sou da'hmz zaang mbuo buatc mengh nyei oc. Maaih dauh jien maaih baengc yiem ga'naaiv deic-bung daaih taux, oix douc waac mienh tengx. Mbuo buatc taux gorngv zutv zunv nyei maah, douc waac gorngv heuc njiec ndau ndoqv mingh nzaaux. Douc waac mienh mbuox ninh hnangv naaiv zoux, ninh gorngv ninh qiex jiez, ninh gorngv, Yie yiem mbuo deic-bung oc, ndoqv zungv gauh yaauc mbuo nyei deic-bung. Daaih naaiv gorngv meih tengx yie zorc nyei baengc, se gorngv heuc yie mingh wuov nzaaux. Mv baac ninh bou gorngv, Meih daaih ndongc naaiv go gunv mingh nzaaux, nzaaux mangc gaax. Ninh njiec ndoqv nzaaux, ninh jiez sin daaih, ninh baengc gengh longx mingh. Nzuonx daaih dorh yietc ndui jiem, yietc ndui nyaanh, yietc ndui lui-houx mingh oix bun douc waac mienh. Douc waac mienh gorngv, Yie mv longc naaic oc, mv oix bun meih nzuonx mingh gorngv taux gorngv yie duqv naaiv zoux naaiv weic duqv naaiv oc, tengx meih hnangv naaiv zoux, Tin-Hungh zoux naaic weic duqv naaiv, mv zeiz hnangv nor. Mv oix bun mienh gorngv weic zuqc yie zoux weic Tin-Hungh naaic duqv naaiv. Hnangv nor dauh baeng-bieiv ziouc nzuonx mi'aqv, dorh jienv ninh jiem, dorh jienv ninh nyaanh, dorh jienv ninh lui-houx, ziex nyungc lui-houx nzuonx mi'aqv. Mv baac ninh nyei bou oc, ninh bou Nqe^haa^si oc, mueic jieqv deix nyaanh. Ninh tiux jienv zunc jienv mingh deix baeng-bieiv mingh liuz gorngv-baeqc mbuox ninh gorngv, O, yie nyei ziouv, douc waac mienh gorngv mbuox yie gorngv, yie maaih deix kaeqv mienh daaih. Tov meih bun deix jiem, bun deix nyaanh yie, bun i deix lui-houx yie, dorh nzuonx bun yie nyei ziouv nor. Ninh dorh jienv mingh taux oc, ninh duqv daaih, dauh baeng-bieiv gengh hei gorngv bun jienv ninh. Liuz ninh nzuonx oc, nzuonx taux ninh biauv, dorh mingh bingx jienv ninh biauv, liuz nzuonx mingh buangh douc waac mienh. Douc waac mienh hiuv duqv ninh mingh haaix ndau nyei. Douc waac mienh gorngv, Meih mingh haaix? Ninh gorngv, ninh gorngv-baeqc nduov douc waac mienh. Douc waac mienh gorngv mbuox ninh oc, Meih, weic meih mueic jieqv m'deix nyaanh, weic meih mueic jieqv m'deix lui-houx, dongh a'jang wuov dauh mienh baeng-bieiv maaih nyei gomh huv baengc, ih zanc meih duqv mi'aqv. Liemh zeih ninh sin ziouc butv gomh huv baengc daaih. Se gorngv mbuo doqc nor, Da'nyeic Saa^mu^en Sou 11 zaang mbuo buatc duqv mengh nyei. Mv daaih hnangv Da'nyeic Hungh Douh Sou da'hmz zaang mbuo buatc duqv mengh nyei. Se gorngv mbuo doqc Yo^su^waa Sou da'cietv zaang mbuo buatc duqv mengh nyei. Laaix mueic jieqv, laaix mueic jieqv Aa^kaan oc, ninh zoux hoic I^saa^laa^en Fingx. Mbuo jangx duqv saah? Aa^kaan naaic ninh mbuo cuotv daaih ninh mbuo bieqc Ye^li^ko Zingh, ninh mbuo gorngv haaix nyungc meih buatc la'baac mv duqv zorqv, zorqv daaih naaiv ndui zunv nzengc dorngx oc. Mv baac mbuo buatc Aa^kaan ninh bieqc Ye^li^ko Zingh mingh oc, ninh buatc zinh nyaanh, ninh buatc lui-ndaauv, ninh mueic jieqv, ninh korv-fiqv haic, ninh zorqv daaih bingx jienv nyei liuh ga'ndiev oc. Liuz dieh nzunc ninh mbuo mingh mborqv jaax mingh Ai wuov norm dorngx, ninh mbuo gorngv, O, norm mungv naaic faix gorx, Tin-Hungh yie mbuo mborqv mbu'ziex nzunc baac yie mbuo mv maaih haaix dauh daic. Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo baeqc fingx mienh mv maaih dauh zuqc daic yietc nzunc. Mv baac mingh Ai naaic mungh dorn hnangv, mv zuqc fungx mingh camv, fungx dien mingh mingh duqv mi'aqv. Fungx dien mingh mingh liuz mborqv Ai mienh mborqv ninh mbuo daic camv gorx. Ninh mbuo nzuonx daaih ninh mbuo nyiemv, ninh mbuo gorngv, Ziouv, caux ga'naaiv yie mbuo mborqv ndongc haaix mv suei, mv nzunc goiv suei oc. Ziouv gorngv mbuox ninh jiez sin daaih weic zuqc maaih mienh zoux zuiz yiem mbuo dorngx. Weic Aa^kaan mueic jieqv mv deix ga'naaiv oc, zorqv mv deix ga'naaiv biopv jienv ninh ndopv-liuh liuz, weic zuqc hnyouv zoux bun I^saa^laa^en Mienh zuqc suei, zuqc Ai fingx mienh daix ninh mbuo. Ninh mbuo mv gaengh zuqc daic jiex, mv baac naaiv da'yietv jiex nzunc ninh mbuo zuqc daic oc, zuqc baeqc win-wangv daix ninh mbuo. Liuz hnangv nor zoux oc, ninh mbuo dorh ninh mbuo mingh zong daic buov ninh mbuo mingh. Mbuo buatc oc, hnangv nor zoux bun taux deix zuqc daic. Yie gorngv eix leiz naaic, mueic jieqv nyei jaax-zinh caux nyungc zeiv naaic gengh hniev gorx. Mbuo buatc oc, mienv oc zuqc zunc cuotv tin-dorngh. Mbuo buatc oc, Ndaawitv Hungh oc, caangv mienh auv daix mienh nqox oc. Mbuo buatc oc, Nqe^haa^si oc, E^li^saa nyei bou oc, duqv gomh huv baengc. Mbuo buatc Aa^kaan oc, zuqc zong daic, ziangh biauv mienh zuqc zong daic nzengc. Mv baac yie oix doqc ndaauv nyei bun mbuo mangc taux yietc dauh gauh nqaengc jiex. Mv dauh hungh naaiv dongh waaic jiex nyei hungh yiem I^saa^laa^en Deic-Bung, ninh mbuo heuc Aa^hapc. Aa^hapc naaic ninh mueic jieqv gorx Naa^mbotv nyei a'ngunc huingx. Mueic jieqv zoux bun ninh mv buangv hnyouv dongh ninh maaih, ninh zoux hungh, nyungc-nyungc ninh maaih nyei. Mv baac maaih dauh mienh maaih nzong huingx nor, ninh mueic jieqv gorx dauh mienh huingx. Liuz ninh mv buangv hnyouv zuqc taux ninh lorz qangx, ninh auv waaic nyei auv lorz qangx daix oc, daix dauh mienh zorqv ninh nyei ndau daaih. Da'yietv Hungh Douh Sou 21 zaang da'yietv mingh taux 16, yie oix doqc ndaauv nyei bun mbuo mangc nqaengc gorx mueic jieqv nyei zuiz naaic yietc kang jiex yietc kang hnangv nor. Gorngv naaiv deix sic jiex liuz, nqa'haav aengx maaih deix sic cuotv. Maaih dauh Yetv^li^en Mienh mbuox heuc Naa^mbotc, maaih norm a'ngunc huingx yiem Yetv^li^en nitv Saa^maa^lie Hungh, Aa^hapc nyei hungh dinc. Aa^hapc gorngv mbuox Naa^mbotc, Tov bun meih nyei a'ngunc huingx yie zoux lai caux huingx, weic zuqc yiem nitv fatv yie nyei hungh dinc, yie ziouc zorqv ganh norm gauh longx meih nyei a'ngunc huingx tengx meih tiuv fai meih oix longc nyaanh, yie yaac oix bun ziqc huingx nyei jaax-zinh meih. Naaiv mbuo gengh hnamv zaaic orqc. Hungh maaih nyungc-nyungc nzengc. Mv nzong ndau nduqc nzong ndau, mv ndaaih haaix yaauc. Mv baac mv dauh mienh maaih nduqc nzong ndau hnangv. Mv baac mv dauh hungh gorngv, yie maaih longc haaix nzong ndau, yie bun nzengc, corc yie duqv meih nyei nzong huingx, duqv meih nzong ndau yie longc. Maaih longc nyaanh mbu'ziex yie laengz bun nzengc. Ninh hnangv nor gorngv orqc, ndongc naaiv mueic jieqv orqc. Mienh ninh maaih nyungc-nyungc, mv dauh maaih nduqc nzong, mv baac ninh ndongc naaiv mueic jieqv. Mv baac Naa^mbotc dau ninh gorngv, naaiv se yiem ong-taaix mbuo nzipc nyei buonc. Ziouv bun yie zorqv bun ganh dauh. Ninh gorngv, Ziouv maiv bun yie zorqv bun ganh dauh. Ninh gorngv, mv nzong ndau naaiv, yie mbuo ziex doic mienh nyei ndau, yietc doic bun jiex doic, doic bun jiex doic. Yie mv haih maaic bun meih, mv haih bun haaix dauh. Ziouv mv bun yie bun hnangv nor. Aa^hapc ziouc nzuonx biauv hnyouv nzauh haic. Ninh caux wuov dauh gorngv, ninh nzuonx biauv hnyouv nzauh haic, yaac qiex jiez nyei, weic zuqc wuov dauh Ye^le^en Mienh, Naa^mbotc, gorngv, Yie maiv haih zorqv ong-taaix mbuo nzipc nyei buonc bun meih. Aa^hapc ziouc bueix jienv coux hmien mienh mienv nyei, maiv kangv nyanc haaix nyungc. Ninh nyei auv, Ye^se^mben, waaic jiex dauh hungh maac orqc, zaangc zienh dauh hungh maac. Ninh gorngv, mv dauh Ye^se^mben hungh maac bieqc daaih naaic ninh, Meih weic haaix diuc hnyouv ndongc naaic nzauh, maiv nyanc haaix nyungc? Mbuo buatc orqc, nduqc nzong ndau hnangv, ninh mueic jieqv gorx, wuov dauh mienh mv caux ninh maaic bun ninh, mv caux ninh tiuv ndau, ninh nyanc naaic nyanc mv orn, yiem naaic yiem mv orn, bueix bueix mv njormh, mueic jieqv naaic hnangv nor zoux bun meih. Ninh auv hnangv nor naaic ninh orqc, Aa^hapc dau, Weic zuqc yie gorngv mbuox Ye^le^en Mienh, Naa^mbotc, maaic meih nyei a'ngunc huingx bun yie, fai se gorngv meih horpc zuqc nor, yie zorqv ganh norm a'ngunc huingx tiuv bun meih. Mv baac ninh dau, Yie maiv zorqv yie nyei a'ngunc huingx bun jiu bun meih. Ninh nyei auv, Ye^se^mben, gorngv, Meih zoux hungh gunv I^saa^laa^en mv zeiz? Jiez sin daaih njien-youh nyei nyanc hnangv. Yie oix zorqv Ye^le^en Mienh, Naa^mbotc, nyei huingx jiu bun meih. Mbuo buatc orqc, se gorngv meih maaih nqox waaic nyei nqox, mueic jieqv nyei nqox, meih aengx maaih auv aengx gauh waaic jiex mueic jieqv nor orqc, mv haih siaaux orqc. I dauh waaic hnangv Janx nyei waac gorngv nor, yietc norm biouv orqc, yietc norm biouv-gaam maaih i norm nyim nor, yiem jienv gu'nyuoz, i norm nganh nyei gu'nyuoz. Se gorngv ninh auv longx nyei auv, ninh gorngv, O, meih maaih ndau ndongc naaiv camv, ninh nyei ndau nzong ndongc naaic faix, meih fungc mueic jieqv ninh. Meih zoux hungh nyungc-nyungc meih maaih nzengc, zoux nzong ndau meih maaih nzengc, ninh nyei ndau ndongc naaic faix, naaic ninh ong-taaix ngaeqv nyei ndau meih fungc meih mueic jieqv ninh naaic, meih fungc mingh gorngv naaic. Longx nyei auv naaiv hnangv nor jaiv mi'aqv orqc. Weic zuqc maaih ziex dauh yiem naaiv Ging-Sou naaic hnangv nor. Mbuo orqc, maaih ziex dauh hngongx nyei nqox hnangv nor mueic jieqv, ninh mbuo auv tengx jaiv mv zuqc daic. Mbuo buatc taux orqc. Mv baac maaih auv waaic nyei orqc, nqox mueic jieqv daaih, auv aengx cong-deix, hnangv yiem Siang-Ngaengc Waac nor orqc. Maaih i hmuangv mienh maaic ndau daaih, i hmuangv orqc, nqox waaic, auv caux jienv waaic, liuz mv maaih haaix dauh tengx jaiv mi'aqv. Sorng mbuo maaih jaa nyei mienh orqc, sorng mbuo maaih mueic jieqv mienh, mbuo maaih nqox mv mueic jieqv, haih tengx jaiv mbuo longx haic. Mbuo zoux auv mienh mbuo mueic jieqv, nqox tengx mbuo jaiv gengh longx haic. Zoux auv mienh mueic jieqv, nqox tengx jaiv gengh longx. Mv baac corc i dauh mueic jieqv hnangv deix i hmuangv nor, mbuo mangc taux ninh mbuo zoux sic. Ninh auv ninh gorngv, ninh auv hnangv nor gorngv liuz ninh gorngv, Ye^se^mben ziouc dengv Aa^hapc nyei mbuox fiev fienx. Ninh auv bingx jienv zoux, Meih mv maaih buoz-zeic, yie tengx meih zoux. Bingx jienv longc hungh nyei yienx, longc hungh nyei mbuox. Ye^se^mben dengv Aa^hapc nyei mbuox fiev fienx, yaac mborqv jienv hungh nyei yienx, fungx mingh bun Naa^mbotc juangc zingh nyei mienh gox zoux hlo nyei mienh. Fiev fienx mingh nduov ninh mbuo deic-bung nyei mienh, gox ninh mbuo. Wuov deix fingx gorngv, Oix zuqc dingc norm hnoi zei maiv nyanc haaix nyungc, yaac bun Naa^mbotc zueiz jienv zuangx mienh mbu'ndongx hlang nyei dorngx. Mv baac lorz i dauh hnyouv pien nyei mienh zueiz jienv caux Naa^mbotc doix hmien, yaac zoux jaav zorng-zengx gorngv ninh zioux Tin-Hungh yaac zioux hungh diex, nqa'haav dorh ninh cuotv mingh longc la'bieiv zong daic. Ninh auv hnangv nor gorngv oc. Noic mv duqv ninh nqox mueic jieqv deix ndau, gorngv meih hngongx haic, yie tengx meih daav za'eix. Fiev fienx ninh bun ninh mbuo nyei laangz nyei jien oc, gorngv meih gorngv dorh jaav zorng-zengx daaih gorngv ninh ki Tin-Hungh, ninh ki hungh diex, lorz zoux jaav zorng-zengx mienh daaih hnangv nor gorngv liuz, zorqv ninh zong daic, zorqv ninh ndau duqv mi'aqv. Ninh auv hnangv nor zoux. Caux Naa^mbotc juangc zingh nyei mienh wuov deix mienh gox caux jien, ei jienv Ye^se^mben fiev nyei waac zoux. Mv daan gorngv hungh waaic, auv waaic, laangz zong mienh waaic oc. Fiev daaih hnangv nor ei jienv zoux oc. Ninh gorngv ninh mbuo dingc norm hnoi zunh mbuox mienh zei maiv nyanc haaix nyungc, yaac bun Naa^mbotc zueiz jienv baeqc fingx mbu'ndongx hlang nyei dorngx. Wuov deix i dauh hnyouv pien nyei mienh daaih zueiz jienv caux Naa^mbotc doix hmien. Ninh mbuo dorng jienv zuangx mienh fingx gox Naa^mbotc. Ninh mbuo gorngv, Naa^mbotc zioux Tin-Hungh yaac zioux hungh diex. Zuangx mienh ziouc zorqv Naa^mbotc dorh cuotv ga'nyiec ziqc zingh, zorqv la'bieiv zong daic. Weic zuqc meih zioux Tin-Hungh, zioux hungh diex, ninh mbuo zong daic mi'aqv. Ninh mbuo zoux nyei zuiz hnangv nor. Ninh mv zoux mv baac ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, hungh maac hnangv nor pienx. Ye^saa^mben yietv haiz Naa^mbotc zuqc la'bieiv zong daic, ninh mingh mbuox Aa^hapc, Gunv mingh zorqv Yetc^le^en Mienh Naa^mbotc. Maiv kangv bun meih wuov norm a'ngunc huingx, weic zuqc Naa^mbotc maiv yiem aqv. Ninh daic mi'aqv. Aa^hapc haiz gorngv Naa^mbotc daic mi'aqv, ninh cuotv mingh taux Yetc^le^mben Mienh Naa^mbotc nyei a'ngunc huingx weic zorqv benx ninh nyei buonc. Mbuo buatc oc, naaiv mbuo doqc jienv mingh nor ndaauv nyei, mbuo doqc jienv naaiv, yie naaiv oc, da'yietv Hungh Douh Sou mbuo doqc jienv mingh hnangv nor, Tin-Hungh gorngv mbuo zoux nyei zuiz, mbuo zoux nyei zuiz yie hiuv duqv nyei. Mv maaih dauh hiuv duqv oc, mv baac hiuv duqv nyei. Meih mbuo oc, mbuo hnangv nor zoux nyei, mbuo bun ninh nyei nziaamv hnangv nor liouc cuotv, yie bun juv nyanc meih. Oc, hnangv nor, liuz nor ninh mbuo daic hec kouv nyei oc, mv maaih mienh biopv, juv nyanc, juv mbiec nziaamv oc. Ninh auv hnangv nor, bun maaih jiez gorn mueic jieqv taux setv mueiz zungv mbuo buatc oc, daix mienh. Mueic jieqv benx yietc nyungc cuotv daaih hnangv gorngv nor hlo nyei zuiz. Se gorngv ninh auv longx nyei gorngv mbuox ninh gorngv, Mv dungx mueic jieqv maah! Meih maaih ndeic ndongc naaiv camv, meih zoux hungh. Daaux nzuonx ninh auv gorngv, Meih zoux hungh, a'nongc haaix nyungc gunv zorqv duqv nyei. Meih mv haih zoux, yie daav za'eix tengx meih. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih cai-doix oc. Se gorngv mbuo dorng jaa mienh, Tin-Hungh bun mbuo maaih cai-doix mienh, mbuo zuqc benx cai-doix dongh ceix, mv zeiz daaih zoix caeqv nyei. Mbuo haiz taux, mbuo buatc taux mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox mueic jieqv, jiez gorn mueic jieqv, mbuo benx dongh zuqc donv nyei mienh, mv zeiz gorngv congh nyei mienh oc. Naaiv naaic jienv gorngv mbuo mangc taux mv zeiz nor oc, i dauh zuqc daic. Liuz zuqc daic hnangv yie gorngv nor, mbuo doqc jienv mingh mbuo buatc taux ndongc haaix hniev. Ninh mbuo zoux nyei naaiv, ih zanc naaiv hoc naaiv mbuo mangc haaix jangx ninh mbuo hingh mi'aqv, duqv ndau mi'aqv oc. Mv baac mbuo mingh mangc wuov douc oc, zuqc kouv. Haaix jiex gorngv ziex kang ziex kang nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv naaiv hingh jiex mv mueic jieqv oc, bungx hnyouv Ziouv. Bungx hnyouv Ziouv zorc oc. Mbuo buatc cing gorngv zorc mueic jieqv nyei hnyouv naaic, yiem mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv. Hipv^lu Sou 13 zaang 15 gorngv, Maiv dungx bun mauv nyaanh fai mueic jieqv nyaanh nyei jauv gunv meih mbuo nyei maengc. Meih mbuo maaih nyei oix zuqc buangv hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz yaac maiv guangc meih. Tin-Hungh gorngv ninh yietc liuz mv leih meih, yietc liuz mv guangc meih. Meih maaih nyei meih zuqc buangv hnyouv, hoqc duqv buangv hnyouv yiem Ziouv, hoqc duqv laengz zingh yiem Ziouv nza'hmien naaic, bun mbuo jaiv nqoi mbuo mauv nyei jauv, jaiv nqoi mbuo mueic jieqv. Yiem mbuo deic-bung naaiv hungh hec gorx mbuo mangc i bung maengx, se gorngv mbuo mv mangc dingc Yesu nor, mbuo jiez gorn mueic jieqv, mbuo jiez gorn mauv, liuz mbuo hiuv duqv gorngv setv mueiz nyei jaax-zinh haaix nyungc nyei. Mv baac maaih deix ninh mbuo mv mangc taux setv mueiz, ninh mbuo mangc taux minc zinh. Baulo ninh gorngv zorc mueic jieqv se gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv mbuo maaih nyei. Haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv zoih, butv sienx fim nyei zoih. Mbuo buatc taux oc, Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 6 yiemc, gan longx Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh zorc mueic jieqv. Gan longx Tin-Hungh oc, buangv hnyouv mbuo maaih nyei zorc mueic jieqv nyei jauv. Mienh weic mv gan longx Tin-Hungh, weic mv buangv hnyouv cingx daaih mueic jieqv. Haaix gorngv yie naaiv ziex hnyangx aqv, yiem norm laangz oc, yie mbuo hmuangv doic zien da'yietv jiex buonc mienh yiem wuov dieh norm deic-bung bieqc cingx daaih taux naaiv. Norm laangz naaiv nor, yie mbuo hmuangv doic benx daaih da'yietv jiex buonc mienh yiem dieh norm deic-bung bieqc cingx daaih taux naaiv daaih njiec naaiv da'yietv jiex buonc mienh. Yiem naaiv lauh yie buatc ziex nyungc nyei. Mienh haiz mienh gorngv yietc nyungc cuotv daaih mienh zoux nyungc, yietc nyungc cuotv daaih mienh zoux nyungc. Maaih mienh ziex nyungc mauv, ziex nyungc mueic jieqv, ziex nyungc. Mv baac mbuo ganh nyei maengc mbuo zuqc ginv buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh. Mv zeiz nor mbuo haiz oc, mienh faaux lomc gaeqv jou mbuo gorngv mbuo zuqc mingh. Mienh mingh naaiv mbuo gorngv mbuo naaiv, mienh zoux naaiv mbuo zoux wuov oc. Mv baac mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh, bun mbuo haih simv nqoi dongh mbuo mv hanc mv mueic jieqv dongh haih hoic zuqc mbuo nyei maengc. Naaiv gengh jienv gorngv haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei za'gengh butv zoih. Haiz yie gorngv nor, yiem mbuo naaiv nor, hnamv daaih nor, nyei cie gox jiex dauh mv baac lorqc. Mbuo haaix dauh niouv duqv mbuo nyei cie 21 hnyangx mi'aqv? Daaih mv maaih haaix dauh oc, yiem naaiv nor, ih zanc nor. Mv baac haiz yie gorngv nor, yie gorngv mbuox nyei janx-doic, wuov zanc yie cai ninh juangc jienv sou doqc, juangc jienv dorngx bueix, juangc jienv hnaangx nyanc. Liuz zinh ndaangc yie kov jiez gorn dorh jiu-baang ninh daaih taux naaiv daaih oc. Ninh gorngv, Eix, ih zanc meih niouv cie? Gorngv, Yie daaih niouv zanc meih buangh zuqc norm. Ninh mv sienx oc. Yie amx nyei fangx juix bun ninh mangc. Mv baac buangv hnyouv buangv eix weic zuqc hnyouv norm cie naaic dorh yie mingh haaix taux ndau, daaih dorh duqv dorngx daaih hnangv mbuo nor. Mv gunv cie siang cie loz daaih dorh duqv meih taux dorngx nyei. Corc yie mv buangv hnyouv buangv eix nor, mangc buatc mienh nyei siang-cie nor, mbuo haih mueic jieqv, haih korv-fiqv. Mv baac mbuo buangv hnyouv dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei nor, mienh duqv mbuo tengx jienv mienh a'hneiv. Weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv naaic mbuo mv zeiz gorngv benx mbuo. Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh naaic mv horpc zuqc bun mbuo benx korv-fiqv fai mueic jieqv. Ninh gorngv eix leiz bun mbuo hnangv nor, se gorngv mbuo mv zeiz hnangv nor, mbuo mv buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei, mbuo jiez gorn mueic jieqv, mbuo korv-fiqv, jiez gorn mbuo hanc, benx koux hopv zuqc mbuo. Benx koux hopv zuqc mbuo oc. Nduov mbuo baamz zuiz leih Tin-Hungh go, zuqc nzauh, zuqc mun, zuqc baqv jienv hnyouv, zuqc nzuqc baqv jienv hnyouv, zuqc mun nyei dorngx naaic beiv ninh gorngv hnangv nzuqc baqv jienv hnyouv. Yie mv zuqc nzuqc baqv jiex oc, zuqc njimv baqv deix buoz zungv mun gorngv fungc aqv. Nzuqc baqv hnyouv naaic yie zungv mv hiuv duqv ndongc haaix mun oc, mv hnamv zaaic maaih leiz gorngv haih daic nyei nyungc eix leiz aqv. Tin-Hungh, ninh gorngv, Tin-Hungh hatc mbuo mv dungx mueic jieqv weic bun mbuo duqv longx. Heuc mbuo mv dungx mueic jieqv naaic weic bun duqv longx oc, weic zuqc baamh mienh maiv maaih, mv haih dongh dangh, dongh dangh oc, mbuo mv haih dongh dangh laengz zingh Ziouv, dongh dangh mueic jieqv mienh. Laengz zingh Ziouv nyei mienh oc, mbuo mv haih mueic jieqv mienh. Mienh nyei ga'naaiv, mienh nyei jaa-dingh jaa-dorngx, mienh nyei nouh gauv nouh beiz, mienh nyei ga'naaiv, mienh nyei auv, mienh nyei nqox. Mueic jieqv bun mbuo ndortv buangv hnyouv oc, mueic jieqv naaic. Mbuo ndortv buangv hnyouv, ndortv a'hneiv, ndortv orn-lorqc, ndortv baengh orn. Se gorngv mbuo zanc-zanc ziangh yiem Ziouv nza'hmien oc, buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv goux jienv mbuo nor, mbuo nyei hnyouv naaic mbuo mv nangc mueic jieqv. Hnangv gorngv mv gunv mienh zoux haaix nyungc mv guen zuqc mbuo, mbuo gan longx Tin-Hungh. Maaih hnyouv oc, mbuo buatc maaih hnyouv yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Cuotv liuz mbuo buangv hnyouv oc, mbuo maaih nyei caux laengz zingh mbuo maaih nyei, dongh Tin-Hungh ceix nyei fuqv bun mbuo oc, mbuo yietc liuz mueic jieqv, yietc liuz mv buangv hnyouv, yietc liuz maaih hnyouv hanc, yietc liuz korv-fiqv, yietc liuz hnyouv hlo. Hnangv yie gorngv lorqc, mbuo maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc nor. Yie hnamv taux mbuo maaih njoux en, mbuo maaih Tin-Hungh jaaix jiex, mbuo maaih hmuangv doic, mbuo maaih dorngx yiem, mbuo maaih ga'naaiv nyanc, mbuo maaih lui-houx zuqv. Naaiv Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo, mbuo maaih nyungc-nyungc aqv. Mbuo zuqc buangv hnyouv taux mv deix oc. Liuz mbuo mv mueic jieqv yiem mbuo nyei maengc. Oix zuqc bungx hnyouv Ziouv goux jienv mbuo oc. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo buangv hnyouv mbuo maaih nyei. Hnangv nor oc, mbuo mv buangv hnyouv mbuo maaih nyei, mbuo maaih ndongc haaix camv mbuo yaac maaih mv gaux. Hnangv yie loc gorngv nor, baamh mienh nyei hnyouv naaiv cuotv liuz Yesu yiem jienv oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih norm kuotv hlo nyei naaic, kungx Yesu yiem jienv haih ndipc. Se gorngv mv zeiz Yesu zoux Ziouv gunv jienv oc, mbuo dorh ga'naaiv daaih dapv, jaa dapv hnyouv jaa hlo, jaa dapv hnyouv jaa kungx, mbuo buatc nyei oc. Zinh ndaangc mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, mbuo zungv maaih norm cie zungv mv haih mingh benx, dingh jienv ndau youh cuotv jienv mingh. Mv baac mbuo a'hneiv gorx duqv norm cie daaih. Ih zanc mbuo maaih yaauc ziex gouv mbuo mv buangv hnyouv. Zinh ndaangc mbuo yiem nyei dorngx oc, juqv siec dauh juangc norm dorngx yiem gengh hepc gorx, jiez sin haih zong doic nyei. Ih zanc mbuo maaih nyei mbuo mv buangv hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Cuotv liuz mbuo hoqc duqv buangv hnyouv yiem Ziouv naaic, mbuo mv haih buangv hnyouv yiem mbuo maaih nyei ga'naaiv. Mv baac se gorngv mbuo buangv hnyouv yiem Ziouv liuz nor, mbuo maaih ga'naaiv mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maiv haih buangv hnyouv yiem Ziouv, yiem Ziouv nyei waac, yiem Ziouv ceix bun nyei fuqv, baamh gen naaic mv maaih haaix nyungc bun mbuo haih maaih buangv hnyouv. Naaiv mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, weic mbuo naaiv mbuo cing mbuo buatc taux Cong-Mengh Waac ninh gorngv, Cong-Mengh 27 zaang 20 gorngv, yiemh gen caux zuqc mietc mienh yiem nyei dorngx yietc liuz maiv buangv. Mienh nyei m'zing buatc oix duqv nyei yietc liuz maiv gaux. Cong-Mengh Sou 27 zaang oc, 20 yiemc, mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc benx zanc jienv ninh mbuo hnyouv dongh yiemc Ging-Sou naaiv. Yiemh gen zuqc mietc nyei mienh yiem nyei dorngx yietc liuz mv buangv. Deic nyuoqc naaic yietc liuz mv buangv oc. Mienh nyei m'zing buatc oix duqv nyei yietc liuz maiv gaux. Cuotv liuz mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh. Cuotv liuz mbuo buangv hnyouv yiem Ziouv, buangv hnyouv Ziouv nyei waac, buangv hnyouv yiem Ziouv, mbuo nyei m'zing buatc nyei naaic maiv haih gaux. Mbuo duqv nor mbuo oix duqv gauh camv deix. Mbuo buatc haaix nyungc longc mbuo oix longc gauh camv deix. Weic naaiv oc, cuotv liuz mbuo hoqc duqv hnangv Baulo gorngv nor, yie hoqc liuz ziouc hiuv duqv, maiv gunv maaih camv fai maaih zoqc, yie buangv hnyouv aqv. Yie hoqc liuz ziouc hiuv duqv haaix zanc yiem ndau, yiem nyanc beuv, fai maaih hnyouv sie nyei yiem, maaih zengc fai maaih gauh longc, yie buangv hnyouv aqv. Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang 11 mingh taux 12 ninh gorngv, Baulo ninh gorngv, mv zeiz gorngv yie maaih camv, maaih zoqc, maaih nyanc ngorc, maaih zuqv, mv maaih zuqv, naaic mv zeiz oc. Zien naaic yie hoqc duqv hiuv, hoqc duqv buangv hnyouv buangv eix, maaih zoqc maaih camv naaic hoqc duqv buangv hnyouv yiem Ziouv. Hoqc duqv yie buangv hnyouv yiem Ziouv naaic, tengx duqv meih jaiv nqoi mueic jieqv nyei. Mv muangx taux dongh ga'nyiec dongh baeng zuqc mbuo nyei. Aengx maaih yietc nyungc oc, dongh haih tengx mbuo jaiv mueic jieqv nyei. Haaix nyungc haih tengx mbuo jaiv mueic jieqv nyei oc? Aengx maaih yietc nyungc haih tengx mbuo zorc mueic jieqv nyei hnyouv, jaiv mueic jieqv nyei. Mv nyungc naaiv oc, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zoux hnyouv ndaauv, zoux hnyouv jangv, fongc horc bun Tin-Hungh, fongc horc tengx mienh. Mbuo mv nanv zietc gorx, mv nanv zietc gorx nor, hungh hec bun nor. Weic zuqc naaic mbuo hiuv duqv nyei oc, ninh gorngv eix leiz hnangv nor, mv dungx hnangv wuov Africa deic-bung oc, ninh mbuo heuc Fei Ziou, Fei Ziou nor, ninh mbuo Africa naaic heuc Fei Ziou deic-bung. Norm deic-bung nor, ninh mbuo uix mbing nor, ninh mbuo lueic mv oix uix mbing nor, ninh mbuo gorngv, yie mbuo mbing naaic ninh mbuo oix faaux ndiangx nyei oc, ninh mbuo lueic mv oix uix, hnoi-hnoi dorh mingh uix naaic kouv haic oc. Nor ninh mbuo gorngv, norm deic-bung naaiv ninh mbuo ndiangx, mbiaangx-kuotv mbing nyei buoz naaic ninh mbuo zorqv kuotv zuei kuotv daaih oc, liuz zorqv biouv dapv jienv ndiangx-kuotv gu'nyuoz. Mv norm ndiangx-kuotv naaiv ninh mbuo guai gorx ninh mbuo deic-bung naaic, hnangv mbuo nyei deic-bung naaic mbuo uix jai nor, jai nyorqv deix nor nyim njiec daaih, nyorqv deix nor ninh nyei uix jai nyei hmeiv aengx njiec deix oc. Hopv mv deix wuom nor wuom aengx njiec deix nyei. Ninh mbuo deic-bung zoux hnangv nor. Naaic jien-jieqv deic-bung naaic ninh mbuo zoux gorngv uix mbing naaic ninh mbuo zorqv kuotv zuei daaih yiem jienv ndiangx, zorqv biouv dapv jienv gu'nguaaic kuotv oc, gu'nguaaic tong nyei nyei liuz tov daaih liuz zorqv norm buoz yiem jienv ga'ndiev, ninh mbuo haih lom, mbing haih lom bieqc daaih zorqv uix ninh mbuo ganh. Mv baac oc, ninh mbuo mv oix mbing ba'laqc nyanc camv haic. Liuz ninh mbuo zoux dauh zoux kuotv faix nyei mbing naaic ninh mbuo lom bieqc mingh nor, lom bieqc norm kuotv nor, ninh mbuo yietc nzunc naaic ninh mbuo nanv jienv biouv nor, ninh mbuo nanv jienv naaic, ninh mbuo nanv jienv nor, ninh mbuo zuqc zietc nyei se daaih cuotv, mbuox zietc nyei se daaih cuotv. Hnangv nor nor yietc nzunc naaic nanv duqv yietc norm biouv-zuei fai yietc norm biouv oc, yietc norm biouv dongh nyanc nyei biouv haih nanv jienv cuotv hnangv nyungc biouv naaic. Zorqv meih nanv camv nor, meih buoz zuqc hnangv nor, ninh mbuo mbing nyei buoz zuqc hnangv hlo nor, ninh baeng cuotv norm kuotv. Ninh mbuo gorngv, O, mbing naaiv daaih mv maaih haaix dauh pienx doic aqv. Naaiv haaix dauh daaih yietc nzunc zorqv norm, yietc nzunc zorqv norm nor daaih, haaix dauh duqv nyanc aqv oc. Daaih mv zuqc nzauh, ninh mv zuqc nzaeng nyanc, mbing mv zuqc nzaeng, mv zuqc mborqv jaax, mbing mv zuqc maaih mueic jieqv korv-fiqv doic, mv zuqc mauv. Mbing naaic hungh hec gorngv weic zuqc yietc dauh lom norm, yietc dauh lom norm, lom jienv cuotv daaih daaih maeqv nyanc oc. Hnangv nor daaih mbing mv zuqc hnangv nor. Hnangv nor ninh mv mingh mangc mbing, zorqv ga'naaiv dapv buangv nzengc diuh ndiangx-kuotv liuz zuei jienv kuotv, ninh mbuo laaic hnangv nor oc. Nzuonx mingh mangc oc, yietc guanh mbing daic nzengc. Lauh deix mingh mangc oc, yietc guanh mbing daic nzengc. Weic zuqc hnyungv? Weic zuqc faaux ndaangc wuov dauh mbing oc, faaux ndaangc wuov dauh mbing ninh lom bieqc mingh, haiz biouv camv gorx yiem wuov kuotv. Ninh mueic jieqv gorx, ninh mauv gorx, korv-fiqv gorx, ninh gorngv, Yie mv deix zueiz yie ga'ndiev. Daaih nyaiv ninh, zunc ninh hnangv nor baac ninh mv biaux. Ninh buoz lom jienv, ninh mv oix zorqv yietc norm hnangv, ninh oix zorqv camv-camv nyei buoz. Ninh hiuv duqv gorngv zorqv yietc norm baeng cuotv duqv nyei, mv baac ninh mv oix, ninh oix zorqv gauh camv deix dongh wuov deix mv duqv nyungc, ninh zorqv jienv cuotv. Zorqv jienv taux ndaamv-jauv daaih, ninh buoz fapv jienv wuov, ninh yaac mv kangv bungx guangc, baeng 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 za'hitv yiem zoux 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 gorx, ninh daic wuov mingh. Daic wuov mingh oc, wuov deix mbing mv guai haih zorqv ninh cuotv weic zuqc ninh buoz stuck jienv oc, ninh buoz fapv jienv wuov mi'aqv, weic zuqc nanv jienv biouv ba'laqc camv haic maiv cuotv. Liuz wuov nzunc hnangv haaix nor, wuov deix yietc zungv haih noic mv duqv deix biouv nyanc. Yietc zungv daic nzengc, weic zuqc mv haih duqv biouv nyanc. Weic zuqc yietc dauh mbing ninh mueic jieqv oc, deix biouv. Naaiv hnangv nor, mbuo buatc taux naaiv, se gorngv deix mbing ninh mbuo, yie zorqv norm daaih gaux yie nyanc. Hnangv Baulo gorngv nor, yie hoqc duqv buangv hnyouv buangv eix. Se gorngv maaih lui-houx zuqv, maaih hnaangx gaux nyanc, yie buangv hnyouv aqv. Hnangv nor mbuo buatc oc, yietc zungv duqv. Mv baac se gorngv meih ganh oc, ziex nyungc meih mueic jieqv mauv, mv daan gorngv hoic zuqc meih hnangv guanh mbing nor, hoic zuqc guanh nor. Mbuo nyei maengc hnangv nor, yiem mbuo biauv zong, haaix nyungc hoic zuqc meih naaic, mv zeiz hoic zuqc meih hnangv, hoic zuqc mbuo biauv zong mienh, hoic zuqc jiu-baang mienh. Jiu-baang oix wangc siangx, biauv zong oix zuqc wangc siangx, se daaih jiu-baang haih wangc siangx. Liuz deic-bung se daaih haih wangc siangx. Mbuo buatc mbuo nyei deic-bung mv wangc siangx, weic zuqc biauv zong mv wangc siangx, jiu-baang mv wangc siangx, liuz deic-bung mv haih wangc siangx. Mbuo nyei deic-bung naaic hnangv nor. Naaiv jienv gorngv mbuo mangc taux oc, yie gorngv nyei hnoi setv mueiz waac heuc mbuo mv dungx mueic jieqv, weic zuqc mueic jieqv se mangc mv buatc nyei zuiz. Zuov taux mienh mangc duqv buatc mbuo zoux nyei zuiz, mbuo zuqc koux hopv jienv, mv haih jaiv mv ndutv aqv. Mueic jieqv benx gorn, benx nzungh cuotv daaih ziex nyungc zuiz yiem mbuo nyei maengc. A'jang yie saauv ziex dauh oc. Mienv mueic jieqv zunc cuotv tin-dorngh. Ndaawitv mueic jieqv daix mienh nyei nqox. Mv daaih Nqe^si^en mueic jieqv zuqc gomh huv baengc. Mbuo buatc taux maaih ziex dauh weic mueic jieqv benx nzungh daaih ziex nyungc. Mbuo buatc taux Mv daan hnangv, mueic jieqv nyei hnyouv naaic zuqc taux mbuo mouz laanh mienh, nyungc-nyungc mienh, setv-setv mienh, nzangc-nzangc mienh, fingx-fingx mienh. Mueic jieqv naaic bun mienv oc duqv qangx daaih nduov mbuo. Mbuo buatc taux mv daan gorngv mienv ndortv tin-dorngh hnangv, ninh ndortv daaih ninh mv haih noic duqv mbuo, mv baac ninh oix dorh jienv mbuo caux ninh ndortv deic nyuoqc. Zorqv mbuo mueic jieqv hnangv ninh nor, ninh daaih duqv qangx daaih nduov mbuo caux jienv ninh mueic jieqv. Mueic jieqv oc, bun mbuo dauh doix mienh, mbuo hnangv dauh doix mienh mueic jieqv, Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz. Haaix zungv ndiangx aac nyanc duqv nzengc, mv baac mv zungh mv duqv nyanc hnangv. Mv baac ninh mbuo mueic jieqv, Tin-Hungh gorngv heuc mv duqv nyanc zungh. Haaix zungv aac fih hnangv yaauc nyei, mv baac mv zungh heuc mv duqv nyanc, ninh mbuo mv muangx waac. Mueic jieqv bun ninh mbuo baamz zuiz. Mueic jieqv jiez gorn mbuo buatc taux yiem fatv nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv, mv dungx mueic jieqv mienh nyei biauv, mienh nyei auv, mienh nyei nqox, mienh nyei saeng-kuv, mienh nyei maaih nyei zinh nyaanh. Mv dungx mueic jieqv ninh mbuo nyei hmuangv doic jauv. Mv dungx mueic jieqv ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv, yietc kang jiex yietc kang. Mueic jieqv haih hoic maengc. Nyungc zeiv hnangv yie gorngv nor, buangv nzengc yiem Ging-Sou. Buangv nzengc dongh mbuo buatc nyei, mbuo ganh buangh nyei. Weic mueic jieqv naaic, maaih deix mienh mueic jieqv mv dien, mueic jieqv mv dien hnangv zuqc daic. Mbuo buatc taux Asaph wuov dauh hungh ninh gorngv, Asaph ninh fiev yiem Singx Nzung Sou 73 zaang ninh gorngv, Yie jiez gorn mueic jieqv. Singx Nzung Sou 73 zaang, Asaph ninh gorngv, Yie jiez gorn mueic jieqv, buatc mienh orqv mienh waaic duqv longx, yie haih mueic jieqv gorx zoux hnyouv hnangv nor, zuov taux yie mingh zaangc Tin-Hungh, yie se hiuv duqv. Mbuo zuqc nitv fatv Tin-Hungh bun mbuo mv mueic jieqv oc, yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Buangv hnyouv yiem Ziouv, buangv hnyouv yiem Ziouv nyei waac, buangv hnyouv yiem Ziouv ceix nyei fuqv, mbuo haih tengx mbuo mv mueic jieqv, jaiv gau mueic jieqv hnyouv. Mouz laanh mienh biaux mv ndutv oc. Zoqc deix camv deix mv baac bun mbuo tutv guangc camv jienv mingh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih weic ninh ganh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih weic ninh ganh. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv oc bun mbuo haih buangv hnyouv buangv eix yiem naaiv baamh gen. Mv zeiz Tin-Hungh naaic mv haih bun mbuo buangv hnyouv. Yie hiuv duqv nyei lorqc. Haaix gorngv oc, zinh ndaangc yie geh cie-ping yie a'hneiv gorx mv fungc aqv. Yiem ganh norm deic-bung duqv norm cie-ping yie a'hneiv gorx. Taux Meiv Guoqv deic-bung daaih duqv norm cie-maeng daaih yie haih a'hneiv gorx, hnangv jaax buangv hnyouv nor. Liuz yie maaiz norm cie dorh 21 hnyangx naaiv oc, maaiz daaih ga'sie a'hneiv gorx. Mv baac yietc kang jiex kang naaic, m'deix ga'naaiv mv haih bun yie buangv hnyouv yaac aav. Meih maaih daaih daaih hnyouv kungx nyei, maaih daaih daaih kungx nyei, zuov taux kungx Ziouv ganh bun kungx nyei hnyouv haih buangv, weic zuqc Ziouv zeix mbuo daaih weic ninh ganh, bun ninh ganh. Kungx ninh ganh hnangv haih bun mbuo buangv hnyouv yiem naaiv seix zaangc. Weic naaiv oc, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, dongh ninh ceix bun mbuo nyei nyungc-nyungc. Se gorngv Tin-Hungh ceix bun mbuo maaih gauh camv, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh yaac a'hneiv. Se gorngv mbuo ceix daaih buatc mienh duqv gauh camv, mbuo yaac zuqc a'hneiv. Mv zeiz mueic jieqv, mv zeiz korv-fiqv, mv zeiz hanc. Lengc jeiv nyei oc, mv horpc zuqc mueic jieqv zuiz nyei jauv. Nyungc-nyungc meih mbuo qiemx zuqc nyei naaic, maaih yiem Yesu. Mbuo za'gengh maaih nyungc-nyungc weic Yesu, yiem Yesu, zien butv zoih naaic, mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Yesu oc. Yie buatc mienh aav lamh daic wuov naaic, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mingh tin-dorngh, ninh mbuo sienx dingc Tin-Hungh, ninh mbuo maaih nyungc-nyungc oc. Nyaanh nyei jauv ninh mbuo mv gorngv taux dangh oc. Zei jauv, ga'naaiv jauv ninh mbuo fu'gunv oc, ninh mbuo mv nzauh taux naaic lorqc. Mienh oix longc ninh mbuo zungv mv gunv taux deix jauv nzengc mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh tengx nyungc-nyungc longx nyei bun mbuo. Mbuo duqv fuqv oc, mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo duqv longx nyei weic Yesu Giduc. Hnangv cuotv I^yipv Sou gorngv heuc mbuo maiv dungx mauv mienh nyei biauv, mueic jieqv mienh nyei biauv. Maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv fai nqox. Maiv dungx mueic jieqv mienh nyei nouh fai nouh beiz. Maiv dungx mueic jieqv mienh nyei jaa-dingh jaa-dorngx, ninh mbuo ga'naaiv, ninh mbuo nyaanh. Maiv dungx mueic jieqv ninh mbuo ngongh fai ninh mbuo lorh, ninh mbuo maaih nyei nyungc-nyungc oc. Mv dungx mueic jieqv ninh mbuo nyei haaix nyungc ga'naaiv, nzutv zunv daaih gorngv nzengc. Ndongc naaiv mengh bun mbuo oc, ninh nor, hnangv cuotv I^yipv Sou gorngv nor, mbuo haih hingh jiex naaiv weic zuqc mbuo buangv hnyouv yiem Ziouv. Nor hoc dauh naaiv jienv nyei bun taux mbuo sienx Yesu mienh oc, weic zuqc ih jaax hnoi mbuo yiem nyei ih gitv lungh ndiev naaic, maaih mueic jieqv, maaih mauv, maaih hanc, maaih korv-fiqv camv jienv faaux. Liuz mv deix ga'naaiv naaiv mbuo jaa uix mbuo ganh nor, mbuo jaa uix mbuo ganh nor, jaa mueic jieqv camv faaux, jaa korv-fiqv camv faaux, jaa hanc camv faaux. Weic dungx weic jiex zoux mauv ceng-hlo. Oix zuqc ziec leiz maiv jiex jiex sienx. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz. Hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv biux mengh yiem gorngv caux zoux nyei. Maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih yiem. Duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh muangx dorngx. Gengh maiv lamh longc yaac maiv zic zic. Ei Ziouv ceix jaax yaac ceix muangx dorngx. Bun Singx Lingh dorh ei Ziouv Yesu. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz. Hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv biux mengh yiem gorngv caux zoux nyei. Maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih yiem. Kungx Ziouv nyei waac haih liepc buonc jaax. Gox zuqc hnamv auv, auv zuqc taaih gox. Zoux sic bun cing-jaa nyei jaax-zinh. Ziepc zuoqv bun Ziouv, ziepc zuoqv bun doic. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.